GPPFM, c'est le réveil des consciences avec une Guinée unie, prospère et démocratique. Aujourd'hui, on vous a parlé de la Constitution. Il n'y a pas de débat. L'article 154 de notre Constitution est clair là-dessus. La durée de notre mandat ne peut pas faire l'objet de révision. Mais nous attendons les gens de Alpha Condé. Le jour où ils vont dire que cette Constitution n'est rien, nous dirons que le pouvoir d'Alpha Condé égale à zéro. Parce qu'il tire le pouvoir et la légitimité de son pouvoir à travers cette Constitution. Et c'est sur cette Constitution qu'il a prêté le serment. Donc c'est pour toutes ces raisons, je voudrais plus haut qu'ailleurs vous garantir que notre détermination à lutter, moi je ne dirais même pas un troisième mandat, c'est la non-limitation du mandat. Celui qui est venu là jurer sur la Constitution, on a dit là-bas c'est deux mandats. Il n'a pas respecté deux, ne va pas respecter trois, ne respectera pas quatre. Peut-être après lui, c'est son clan qui va continuer. Nous disons non à la non-limitation du mandat. Nous sommes pour la démocratie. Ce sont des liens politiques. Je vous assure, ce sont des liens politiques, des petits comptables. On va démontrer qu'ils connaissent rien. C'est pas de faire du bruit là, et sur des radios. La gestion, on sait c'est quoi. Guinéennes et Guinéens, chers compatriotes, la situation sociopolitique et économique du pays, le dysfonctionnement des institutions républicaines, l'instrumentalisation de la justice, le piétinement des droits des citoyens, l'irrespect des principes démocratiques, la politisation à outrance de l'administration publique, la gabegie financière, la pauvreté et la corruption endémique ont amené l'armée républicaine de Guinée à travers le Comité national du rassemblement et du développement, CNRD, à prendre ses responsabilités vis-à-vis du peuple souverain de Guinée. Nous avons décidé ainsi, après avoir écrit au président de la République, qui est actuellement avec nous, nous avons décidé de dissoudre la constitution en vigueur, de dissoudre les institutions. Nous avons décidé aussi de dissoudre le gouvernement, de la fermeture des frontières terrestres et aériennes. Nous appelons nos frères d'armes à l'unité afin de répondre aux aspirations légitimes du peuple de Guinée. Nous les invitons également chacun, à ce qui le concerne, de rester dans les casernes et continuer leurs activités régaliennes. On ne va pas reprendre les erreurs du passé. Dans ce lot de personnes, je vois beaucoup de gens. Ils ont vu le PDG rentrer, ils ont vu le PDG traverser la case, ils l'ont vu sortir. Aujourd'hui, on n'en parle pas. Pourtant, c'est du vécu dans notre vie. Ici, dans ce lot de personnes, beaucoup de gens sont là, ils ont vu le PUP rentrer, ils l'ont vu traverser, ils l'ont vu sortir. Il y avait beaucoup qui étaient des militants du PUP. Nous avons vu beaucoup de gens ici qui ont vu le PRP rentrer, du frère Siradio Diallo. Ils l'ont vu traverser, ils l'ont vu sortir. Tous ceux qui sont là, ils ont tous vu le RPG rentrer. Ils voient le RPG dans la salle. Que Dieu nous donne une bonne sortie, parce que tout a une sortie. Tout ce que Dieu fait est bien et bon. Vous m'avez vu entrer, vous m'avez vu traverser la case, vous me voyez sortir. Et le destin de l'homme est irréversible. Le nouveau régime est le sens que Dieu a bien voulu donner au pays. Ceux qui se sont sentis frustrés, humiliés ou bafoués veuillent m'en excuser. Écoutez bien. Fidèles auditeurs, vous nous suivez à Labé, Mamou, sur la 97.2 GPP FM, à Nzérékoré, sur Émergence FM, à Conakry sur Fotingolin FM, et partout à travers les quatre coins du monde sur le www.gppguinee.com. Merci pour votre fidélité. Voulez-vous un débat réel, franc, direct, parfois houleux, mais sans passion, dans le respect absolu ? Rejoignez la radio GPPFM, la convergence des opinions pour une Guinée émergente. À la différence des autres, nous ne nous déclarons pas détenteurs de la vérité absolue. Cependant, nous ne concédons pas aisément que vous le soyez non plus. GPPFM 97.2. Notre travail, c'est de détruire le travail des mauvais. GPPFM. Une rigueur dans le désir de persévérer. Fidèles auditeurs, bienvenue au réseau synchronisé. Le débat houleux s'annonce. Des millions vous écoutent en direct sur ce réseau synchronisé. De Conakry à Nzérékoré, de Mamou à Mali, du Brésil au Canada, de Los Angeles en Australie, en passant par New York, la France, la Belgique, l'Allemagne, le Japon, la Chine, l'Indonésie, le Sénégal et ailleurs dans le monde. Soyez les bienvenus. GPPFM 97.2, une convergence pour une Guinée unie, démocratique et prospère. Mesdames, Messieurs, merci de nous choisir chez vous et partout où vous nous pratiquez. Maintenant, sur la 97.2, sur GPPFM, ici à Labé, et à Mamou aussi, sur la 97.2 GPPFM Mamou, sur Émergence FM et sur la toile www.gpguinee.com. Merci d'être fidèles à cette émission, il s'agit bien sûr de l'émission Grand débat, nous sommes aujourd'hui encore mercredi 13 juillet 2022. Nous sommes en direct dans cette émission pour vous informer. Nous sommes en direct et nous accompagne techniquement Amadou Bantanko Ba, ici dans le studio central de GPFM ici à Labé, Moustapha Bachir Diallo et moi-même pour vous servir. Hara mi weltani ko men jarni hannde kadi woni ko tumodiren ka studio 97.2 Labé, Mamou, Nzérékoré ka Émergence FM, hawti ka www.gpguinée.com, no kala ka heɗiɗo men ka gaɗa keeri, Full Media, Full TV aussi nous accompagne dans cette émission à travers cette synchronisation réussie. Hannde kadi ko alarba 17 juillet 2022, en tumbondiri ɗo fii waawugol humputugol on no muraaɗi ɗin fewndori non ka leydi meɗen haa ka tufunde meɗen Karamoko Alfa mo Labé ɗo. Ka ɓaawo masinji no tambitaɗen ton ɗowtude Amadou Bantanko Ba ka studio ɗo, Moustapha Bachir Diallo et moi-même fii waawugol on ɗowtugol e nder émission Grand Débat. Haray no tambiti kadi émission CCG, Comptoir Commercial Général, ko ɓe woni tambitaade émission fii no alɗira. No kala ka wonirɗon, mi weltani kon, mi jarni on ko suɓiɗon kon émission Grand Débat fii waawugol humpitagol no muraaɗi ɗin fewndorno. Moustapha Bachir Diallo, mi salmini on. Eyo, mi salmitike. Bonjour à vous et bonjour à tous nos auditeurs. Merci beaucoup, en tout cas, d'être là avec moi dans ce studio. Fii waawugol humpitugol mo jamaa heɗitiiɓe en ɓen no kala ka ɓe woniri, no muraaɗi ɗin fewndorno. Bari mo Douri un peu souffrant, voilà, c'est ça, je l'avais dit la fois dernière. Après la fête, le plus souvent, pour certains, c'est la défaite, hein. Bon, oui. O cukkino ɗo Zawiya, kono, bon, sikka on n'a pas le baron, quoi. Parce que hier, là, c'était pas tellement bien, mais bon. O débrouille seeɗa, o wakkili, o ŋaññi ɗon, kono, he, hannde de, ɗum marsaali nani. Oui. Kuccoy koye memetaake gokko en ton, ko poore hoy, mi haalano mo. Bon. C'est-à-dire, o joppor hoore nden, kono wa réalité ko reeni ɗum. Kono c'est ça. Ah bon? Ko joppor hoore nden, kono réalité ko reeni ɗum. Non, ko yette Bari, ah, on comprend. Oh là là. Anndi mi wallanno mo, si a tewtike koye pilaw e madan on, a sukkini ɗum, a wattanay yila, wonde ko a ñaamu nama, fino rewni ko nama. Nama, ouais. E jeri nama to, say goɗɗum no déclenché, aray ɗon ko an e mum. Voilà. Et pourtant non no moƴƴi, Alpha Boubacar. Nama lootay reeni ɗum moƴƴa. Kono ɓurtay no yaawinde muraaɗi ɗin kadi. Ouais, mais si tawi ɗon selli, c'est très bon. Parce que min bimbi julde, je parie, ka Muktar Binani, ko ñiiri e nama, mi ñaami, mais franchement, j'étais à l'aise vraiment. Wow. Ouais. Ha, awa, nama on de. Ko ɗon ti non no waawi waɗde de, no hollirɗaa non nama on, kono hara ado goɗɗum ngo memmintinaade. So goɗɗum ngo memmini, kare nama on memmitaake, fijirtaake few. Haray woni glissant. Ah oui. Haray panton, c'est glissant. Ah, c'est ça aussi. En tout cas, prompt rétablissement à toi, Bari, et courage, et ça va aller. C'est sûr, continue à prendre du médicament et ça va aller certainement. Merci en tout cas. Si vous nous pratiquez du côté de Labé, Mamou, Nzérékoré, hannde kadi, woni ko tumbondirɗen ka nder studio ɗo, 97.2. Nous allons essayer de vous dire tout à l'heure l'ossature de cette émission Grand Débat surtout. On va partir du côté de studio central ici, aller vers la mairie, ici avec le maire de la commune urbaine de Labé, Mamadou Aliou Lali, pour parler de ce drame qui s'est produit hier à Konkola. Il a quelque chose à dire à l'endroit de la population de Labé ici. Nous allons parler également de cette saisine, en tout cas, beaucoup de camions qui ont été saisis contenant de faux médicaments à Conakry. On aurait appris que ceux qui ont, en tout cas, envoyé ces médicaments, ce lot de médicaments, ces personnes concernées ont été arrêtées et leur jugement est annoncé pour le 18 juillet prochain devant la CRIEF. Nous allons parler avec le secrétaire général du syndicat des pharmaciens de Guinée, Dr Manizé Collier, qui va nous en dire davantage dans ce dossier. Parlant des résultats du baccalauréat unique session 2022, beaucoup de rumeurs courent, en tout cas autour de ces résultats. Il y a certains qui disent que, franchement, il faut craindre ces résultats qui sont attendus. Beaucoup de préfectures risquent de se retrouver avec zéro admis. C'est des rumeurs selon le ministère de l'Enseignement préuniversitaire et de l'Alphabétisation. Le chargé de la communication au sein de ce département, Monsieur Ansa Diawara, sera dans ce studio pour nous parler de l'état de la situation par rapport à ces résultats. En tout cas, les candidats sont à l'attente de ces résultats. Et du côté de Conakry, toujours avec le retour de Moussa Dadis Camara, il y a certains qui disent qu'il est revenu en Guinée de façon timmini, voilà. Que dit, en tout cas, la présidente de l'AVIPA, l'association des victimes, parents et amis du stade du 28 septembre. En tout cas, Madame Asmaou, elle aussi, elle sera dans ce studio. Sa réaction est vraiment très attendue par rapport à ce retour de Moussa Dadis Camara. Ce sont là, entre autres, les thèmes qui seront débattus, en tout cas, dans cette émission, mesdames et messieurs. Vous aussi, vous pouvez réagir sur le 622 40 61 61. 622 40 61 61, c'est sur ce numéro que vous pouvez réagir. Vos SMS sont attendus impatiemment, comme d'habitude d'ailleurs. No faamirɗon non, hettiiɓe men fewndo saa'i ɗoo hannde kadi toɓɓe njane no woodi ɗoo ko waawete yewtude ka nder émission meɗen Grand Débat. Haray en yewtay fii ko ko feƴƴi senngo Konkola, ka quartier Konkola, ka commune Bellaɓe ɗoo, no faamirɗon non. Hanki e nde talaataare ko yurmeende woni ko waɗi ɗon, tawata ko yimɓe tato jeyaaɓe e ɓeynguure wootere woni ko laati fure, ɓawto tigi tigi on ɓe waɗde dow lekki ndoomi haa hewti e lekki ñemete e kulloy ka jindata e nder suudu. Ko ɗum woni ko sombo huuɓingol laƴe ɓen yimɓe ɗon tato, sonnaajo e geɗalɓe mum ɗiɗo. Haray maire on ka commune Bellaɓe ɗoo wooday ko yewti ko fewti on haaju ɗon feƴƴi ɗon. En yaaray fayda e jurol gootol ngol, ɓaa ɗoo kadi ko yewtugol ɗoo fii lekkele, kono cette fois-ci ko yeeyayɓe ma addeeɓe ɗoo lekkele, tawata ko lekkele ɗe wonaa ko anndaa fii muuɗum, tawata ko lekkele fenandeeje. Hara ɗum ɗoo moƴƴanaa cellal jamaa on hay e seeɗa. Ko ɗum woni ko heññaa e joge, ko ɗuuɗi camion woni ko henndaa e joge senngo Conakry. Haray non secrétaire général ardinaaɗo fii ɗoo pharmacien ɓe ɓe wooday ko yewti ko fewti docteur Manigé Collier, kono ɓaa ɓe holli wonde ɓen faggitaniiɓe on haaju woni ko heññaa e joge. Résultat baccalauréat on, session 2022, haray ɗum kadi no holleede wonde tigi tigi on e ngal ɗoo no hulaa fota ena seeɗa, parce que préfecture ji buy no hasii ka tawata si ɗum weeɓitaama e saaji aroyɗi tawata fus wonaali ko ɓe heɓi paasuɓe ka baccalauréat. Ministère ardinaaɓe fii jannde cewɗe ka leydi meɗen ɗoo, ɓe holli wonde ɗum ko naɓa artère tun kamɓe, ɗum iwra e maɓɓe. Ansa Jawara ƴetto konngol e nder département, wooday ko yewti ka nder émission ɗoo. Si feƴƴi non kadi, capitaine Moussa Dadis Camara woni ko arti ka leydi men saaji sakkitol ɗoo. Buy no hollude wonde kamɓe ko ni woni ko ɓe naniri ɗum, no wa'i tawa si tawi capitaine Moussa Dadis Camara ko suuɗiiɗo ari ka leydi meɗen ɗoo. Woɓɓe no hollude ko ñoffitiiɗo, kono wooday ɗoo ko woɓɓe goo holli ko yewti, ko fewti on haaju ɗon, ɗum ko ardinaaɓe mojobere fii ɓe hawraaɓe muuɗum, e musiɓɓe hawraaɓe muuɗum, e weldiɓɓe hawraaɓe muuɗum ka stade 28 septembre 2009. Fewndo on saa'i tawata ko capitaine Moussa Dadis Camara ardinoo leydi men ndin ka transition ɗon. Wooday ko Madame Asmaou yewti. Ko ɗee toɓɓe ɗoo no hasii goɗɗe kadi tawta men ka nder émission ɗoo, wooden ko yewtude ɗen ko fii muuɗum. Hettiiɓe fewndo saa'i ɗoo, en fokkintinay kisan ndaarugol si tawi en ɗen ɗoo day e ɓe saatinde ɓe. Moustapha Bachir, on va commencer rapidement avec le maire. Et surtout, tonngiten ɓe ɓayre calendrier no chargé. Monsieur le maire, on jaaraama. Allô? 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 Ça commence mal, en tout cas, on va essayer de voir. Technicien men wonay ko, allô, monsieur le maire? Newaade, parce que là, ça commence à nous déranger là. Oui. Mais de toute façon, ko Ahmed Bantankouba, ndarte muraad ɗin ka senngo Masingi, yuɓɓindira moƴƴa, ndaaren sen faltunde e maire. Il est là. Monsieur le maire, on jaaraama. Allô? Allô? Des soucis techniques, on dirait. Oui, oui. Allô? Voilà. Allô? Ça ne marche pas pour le moment. D'accord. Et voilà, allô, il est là. Monsieur le maire? Allô? Oui, allô, on jaaraama, monsieur le maire. On jaaraama. Awa, nala toon? Alhamdulillah. Awa, ko adii kon taw men jarna, men welta non, kippu Grand Débat haa e direction GPPFM on fow, lanndike si commune on juuli e jam. E ɓawto nden juldeere, monsieur le maire, e talaata hankin ko yurmeende woni ko koɗi tuɗɗere karamoko Alpha mo Labe nden, ka secteur men Ley Tarawo, ɗum ko ka quartier Konkola, humpitano ton sonnaajo e ɓiɓɓe makko ɗiɗo wonno ko laati fure ɓawto ɓe huutorde, ɗum ko waytata dow way si tawi ko lekki ndoomi e sulme e ñemete. Oui. Mi faala ndatta non e ligne on, mi alaa nande ko on ɗo yewte kon hay e fus. Voilà, c'est un peu compliqué, Amadou Bantankouba, parce que là, goonga no wirte non, haray, la voix, elle est un peu basse, je l'entends, mais à peine. Voilà, haray. Monsieur le maire? Oui. Ɗo no sittini seeɗa? Mi alaa on nande few. Waaw. Monsieur le maire, là, c'est bon? Non. Là, c'est pas bon. On va essayer de revoir la situation avec le maire. Ça ne marche pas. Il n'a pas de retour apparemment. Et pourtant, il a dit non. Il a répondu. Oui. Bon, c'est pas. C'est Omar, voilà, on a donné moƴƴa quoi, oui, mais il nous reçoit à peine lui aussi. Ko si ɓe tuɗi. De toute façon, en darta e muraad ɗin quoi. Monsieur le maire. Il est parti. Oui. En darta e muraad ɗin, voilà, ene maire o, ndaare si waawa humpondirde ka senngo masinji, ndaare si waawa ne waɗde, parce que so tawi ɓe alaa nande moƴƴa kadi, ça va être très compliqué, fii yo ɓe jaabo lande men ɗen, c'est ça aussi. Haray Amadou Bantanko Ba ɓurtay dartude e muraad ɗin, townana en hawa kan seeɗa, parce que hay enen ka nder studio ga, pratiquement on entend à peine monsieur le maire. Haray miɗo tanƴini kadi auditeur ɓe heɗtii ɓen, kamɓe kadi ɓe alaa nande moƴƴa monsieur le maire à distance, pourtant nous sommes tous dans la même localité. Moussa Bachir, ado monsieur le maire hewtude ɗo hanki kadi e yewtuno ɗo hadde yewde fii nden huunde ko fewti yeeyugol on lekkele, ma ɗum ɗo huutorgol ɗum, tawata buy anndaa ko no ɗum huutorte. E ko non woniri, ɓayti haray junngo iwata ka ɓutti ɗon, yo Alpha Boubacar, haray ko non woni ko humpitorɗen taw ndun muraadu ɗon hanki e nde talaataare. E ko watti e ɗum non e anndintinay kañum furuuji ɗin tati wonno ko wattina ɓaawo ka alansara, ɗum ko ka berɗe men Konkola joppore o émission ɗo, toragol ɓeynguure nde yarluye, toro kadi jama on Konkola ton hay commune on fow, fii ko fewti haray on haaju ɗon. E wattana non yiila kadi Alpha Boubacar fii ko fewti ɗen lekkele, parce que no wiirte non haray ko si kumpite goo waɗi, si piiji goo falte. Hannde hannde, e hawri e madame Mamadou Hawa Bari, si tawi mi faayaali, exactement, e ɓiɓɓe makko ɓen. Kono si tawi e waawi ƴettude eɓɓooje haanuɗe ɗen fow, hawrata peut-être e madame Sakko Vogi, ma madame Cissé, ma woɓɓe goo no ton, ñande goo ne le souhaite pas. Mais d'ici là, en jonnay konngol ngol tawardiiɓe. Monsieur le maire? Allô? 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 Allô, monsieur le maire? C'est un peu compliqué quand même. Très compliqué, voilà, voilà, kono wattane yila tun ndaaren si tawi e muraad ɗin. Ça commence comme ça, on a assez de gens, assez d'invités. Oui. Ça commence comme ça dès le début, ça va vraiment nous causer beaucoup d'ennuis. Mais de toute façon, on espère que wawata yaarde émission haa o lanna, technicien jo men on no ɓurtude dartude haajuuji ɗin fii yo waawne waɗde ka senngo masinji. Enen invité ɓe men ɓen waawi humpondirde, parce que wonaa maire on tun woni ko sattinen ka nder studio ɗo, ka nder émission men ɗo. Et vous parliez tout à l'heure de ces inconvénients liés à ces produits, en tout cas, insecticides et autres. Oui, surtout ça, Alpha Boubacar, parce que on so wattani yila, e ɓen rewɓe men huutorayɓe ɗum le plus souvent, ko ñallayɓe ka makitiiji sooda ɗum naɓa. Woɓɓe ɓen à des endroits heɓe interpellata, e fay koy koye fii ko fewti présence, e ki lekki ɗon ka suudu ton. Donc si tawi woɓɓe ɓen hay weeti bimɓe ɓe annda e ɗi, e sifa ki lekki waɗano. Donc si tawi woniri non, ella yaltitay ko foti wano ɗin piiji, ɓay haray ko vacances woni ɗen, ko ya ndaaru, e saa'i mo tawata ɗo pellet tan on hara hawrata e on tigi e tentini ka tawata ɗon ko nooneeji buy Alpha Boubacar, goɗɗi no ton ko conndi, goɗɗi no ton ko comprimé, e maanaa no woodi hay ko pompetee kadi. Kono ka e moment hara paykoy koy alaa ka suudu, ɓe ngurde ngalaa ton. Voilà, hara ɗo yimɓe no ɗuyti seeɗa fii ko fewti waɗugol ɗe lekkele ɗon. Kono si tawi o waɗi lekkele tun, o naati o waalike, ɗum haray no wondi e tana tentini ka tawata ko produit chimique ji ɗum dégagé e piiji ɗi tawata moƴƴanaa cellal ngal, hay foofugol ɗum haray wonaa huunde nde tawata no kelɗani ma no nafa bani Adama. Donc si tawi woniri no Alpha Boubacar ella yaltita e pellet le, so ndaari nokkureeji men ɗin ko ɓuri heewude kon e yewta e fiyo ñooge salte no ɗuuɗi, e ko ɗum addata sombo o sonsoli e sulme e ndoomi e ko nantata. E tentini non hanki wanno bari anndintiniri non si tawi beɗɗan e laaɓal ngal hikkinaaka yeeso, tuundi ndi wonay ko duumi ma daaki ka galleeji men, on ne le souhaite pas. En tout cas, je ne suis pas médecin, je ne suis pas spécialiste à la matière, mais hay so tawi on produit ko dégagata kon effet mum o wonaali effet immédiat, ɗon e ɗon lajal mum on ti wonaali ko huuɓi, mais à la longue, so tawi a jokkitike foofugol ɗum à tout moment, à l'interne, ça risque d'avoir des inconvénients, des conséquences néfastes, wano ka joppe on ti, wano ka ɓernde e ko nanta sefa muɗum, je pense bien, ça peut être vraiment très compliqué pour la personne. Haray ko wattango hili fota, ena seeɗa ko fewti sifa ɗi muraade, parce que foofugol on odeur ɗon, haray vraiment hay foofugol ngol tun, e an foofo won, haray no mettan ma fii, parce que haray l'air est pollué, ko woni kon dégagade haray laaɓa hannde kadi, donc foofugol ɗum ɗon haray ko wattango hili fota. Ko wattango hili fota, e tentini non ka tawata Alpha Boubacar, haray ɗum ɗon no wirte non ko produit ji ɗi tawata ko irréversible, Allah dandu, ka goɗɗo ñaamata ɗum, maa ka goɗɗo ƴettata ɗum, waɗa e kine mum e ko nantata ɗum, haray tana on ino ɗuuɗi. Ɗon anndi le, wano buyye men haray no ma ton ɓiɓɓe ladayɓe ma piiji goo no ton, ɓen si hewti e ɗin piiji haray ko tana. On va essayer de revoir avec le maire. Voilà, monsieur le maire. Darten kadi. Monsieur le maire. Allô? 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 Ça ne va pas. Allô? Monsieur le maire? Wow. Voilà, c'est un peu compliqué, Amadou Bantanko. Haray e waaway ndaarude, avec un petit changement, peut-être ça va aller. Monsieur le maire? Allô? Allô? Oui, monsieur le maire, ɗon nande? Mino nande seeɗa. Voilà, aray meɗen noddiri on fii ko fewti o haaju feƴƴuɗo Konkola hanki. Mi anndaa taw senngo ka commune ton, ko honno jaɓɓitorɗon ɗum? Haray ko adii kon to fow taw fii kala men alaa on nande moƴƴa, men anndi ko fii Konkola won ɗon. Naam. Ɗum hanki, menen tigi men humpondirno, menen autorité ji ɗin fow, ka commune, ka préfecture, haa ka région. Men fow amen, men hewtoyi ton, men ndaari, men tawi effectivement on masiibo ɗon ko non woniri. Haray men ƴetti kisan disposition fii anndugol haray ko honɗum woni sommbo maɓɓe. Naam. Haray men waɗi ñeeñanɓe ɗen golle ɗon e golle ɗen, ɓe waɗi golle ɗen, men humpiti effectivement. Haray ko ko ɓe innata lekki downdi ko poison woni ko ɓe waɗi ka ley buutu. Ko waywa comprimé je o fatayɗe, donc ɗum surti e maɓɓe, ko ɗum woni sabu maɓɓe ɓe tato non. Naam. Donc, si mi faamii ka ley buutu ɗen comprimé je wonnoo ko waɗaa? Ah, comprimé je ɗen ka ley buutu, ɓe townu buutu on, ɓe waɗi ɗe ka ley ton, ɓe wallitini hoore mum, ɓe waali hoore mum, anndi ko ɗum surti e maɓɓe. Naam. Donc, haray ɗo non ni, min ƴetti disposition e identifiegol comprimé je ɗen, annda innde majje, haray min ƴetta kisan pehe no ɗen ɗon yaltinire e nder marché on, parce que ko min humpiti ka kadi ko e junngo haylinayɓe ɓen woni ko ɓe soodi. Donc, haray ɗen comprimé je ɗon e ko way wano non kon fow, min toŋay kisan ɓe ne yiitudude ɗo, min ndaara, min waɗay communiqué kadi fii mum, min informay kadi halfinaaɓe e nokkuureeji ɗin e nokkeeli ɗin fow, ɓay marché on ton, haray administrateur marché no ton, e chef secteur ɓen no ton, e mojobere tigi, ɓe lekkele ɓen no mari mojobere, ɓen ɗon tigiri haray min wattay ɓe e mum, min ndaara ko honno, parce que ɗo, ɓay hinaa en suuɗindir, jamaa men on no huutorde piiji ɗi anndaa fii mum. Hay ɓen yeeyooɓe ɗen lekkeele, hinaa spécialiste, ɓe anndaa fii mum, ɓe anndaa hay composition, ko honɗum e honɗum moƴƴiniraa ɗum. On poison si henndaama, ko honno, ɓe anndaa hay ko honno o jogortee. Hiɓe jogii tun ɗum e peete o, hiɓe jinnda hakkunde jamaa on, hiɓe yeeya mo kala no ndaarude ko doombi ɗin tampini ɗum, maa ko sonso ɗi tampini ɗum, maa ko ñemede tampini ɗum ka suudu. Haɓɓi inna tawi e soodu ɗum ɗon naɓa ɗum, hara no wondi e masiibo molanaaɗo. Awa. No ndaari ɗo ko sonnaaɓe ɓen ɓurata soodude ɗum. Fayda ɓe yahay ka maakiti soodugol maafeeji, ɓe soodora ɗum ɗon, ɓe wattora ton, ɓe nattora ka suudu. Ɗum ɗon tigi no hulɓinii. Donc, ɗum waɗi haray ni ko haanunoo kon, ko e pehe moolanaaɗe ƴette. Parce que so ndaari on tawa ilande ma e lekkeele, heɓi e ñaameteeji tigiri fewndo ɗo ko fewndinɗen kon, jamaa on nawnaaje buy, jamaa on no wondi fewndo ɗo ko ñaameteeji ɗin, wano o jus ji, jus énergétique, e jus chinois ko wona addeede ka men ɗo kon, ko ɗin piiji fow woni waɗde haa ɗi ñabbeeli ɗin ɗuuɗa e yimɓe ɓen. Mo kala fayda hannde so a ndaari, wano ko no saykuɓe maakirno hanki ka ko tummondiraa ka faatunde ɗon. Fayda jooni jamaa men on wattirii ɓaawo naamuuji men ɗin. A yi'ataa goɗɗo no ɗaɓɓa hannde pileetowal banaana maa leemunne e haaju mum. Mo kala ko carton o jus. Hara on jus kadi koko importa. Hara gooto anndaa ko honɗum honɗum moƴƴiniraa. Donc, haray ko e jamaa ɓurtu wattande ira muraadu moƴƴuru. E menen kadi ɗo men ƴetta e pehe ɗe men waawi yer ko men waawi. Ko no woodi non piiji ko ɗi men waawi, no woodi piiji ɗi men waawataa. Parce que normalement, wano o lekkeele no woni naatirde ni, wano o jus ji, ko tawata goɗɗum ɗum hara hay hinaa ko woni légal, hara ko goɗɗum ɗum ñaame, haanaaka ñaameede ka men ɗo. Ɗum ngo, ɗum ɗon fof menen men alaa feere, men alaa aala e taaga no men contrôlira ɗum, men annda ko honɗum moƴƴi, ko honɗum woni moƴƴaa. Kono non, haray ko men toroto jamaa amen on ko e ɓeydu wattande ila muraadu moƴƴude ɗum ɗon. Woɗo o poison, sitta nde sonso ɗi ŋatu ma, maa nde ñeme ɗe ŋatu ma, maa nde doomi ñaaman ma ka nder suudu ma, edi nde sifa o bononda ɗo waɗi. Ɓay pellet, ko ko waɗi ɗo yurmi jamaa on fof ko en fof meɗen mo ede wonde yurmeende hannde. Mo kala si watti e hoore mum, ya finu bimbi tawa sonna ma e geɗalɓe ma ɓen fof laatike fure, pellet, ɗum ɗon ko muraadu sattuɗum. Kono ɓay tun on tigi natano satti ɓay ko golle Allah, ko Allah liɓi e julɗo o heƴa e makko. Kono woniri, monsieur le maire, haray onon ɗon ardii commune o, wonaa on doftooruɓe, mais nde ɗee pe'e ɗoo no ƴettee, miɗo hooli hoɗɗi on wattoday e ɓen feere ɓay ko fii lekkeele wonaa ñawnde e yewteede. Ka saa'i on fewndii ɗoo, ko honɗum humpitiɗon e ko ɗen ɗodduɗon kon e ɓen taskiiɓe ɗum, e ko honno faamirɗon fii ko fewti composition kañum on produit ɗon? No, ɗon hiɓe jokki, ko kamɓe jokki ɓe, men lannaali heddude taw résultat mum. Ko on tun men anndi comprimé je ɗen, jonki ɓe ɗaɓɓitude composition mum on, ko tuma ɓe gayni ɗum ɗon men annda. Kono non hinaa hay ɗen comprimé je ɗe tun ɗon, ɗon tun ɗaɓɓitete, ilande ma ɗo men waɗa e dispositif, o poison ko wona haylineede, wattane yila e mum. Kono non hiɗon anndi huunde ko menen men mari volonté waɗugol wo, maa ɗum ko woɓɓe goo mari volonté waɗugol wo, si tawii wonii jamaa on, citoyen ɓe ɓen tigiri, jaɓaali tawtude tammboo muraandu ndun, kamɓe tigi ɓe wattanaali ila e mun, ko ɗon muraandu ndun ɓurata sattude. So on ƴettii wano hannde, meɗen etii haa fii e jamaa on accude ɗii laawi. Meɗen etaade, kono ko jamaa woni alaa jaɓude. Donc, ko jamaa woni heɓata faamu, ɓe heɓa fonndo, ɓe tawta muraandu ndun. Tant que jamaa wonaali jamaa faamuɗo, jamaa jaɓuɗo, muraandu ndun ndu sattay. Ko ɗun waɗi, so a ndaarii wano oo lekkele, maa oo juuji, ko jamaa woni soodude, jamaa woni huutorde. Hara non ko masiibo maɓɓe. Donc, hara menen ko men waawi, ko alertugol, anndina jamaa on, ɗun ɗoo dey moƴƴaa, ɗun ɗoo haray ko e reene mun. Donc, kono non ɓay ɗun ɗoo waɗii oo bononda ɗoo, menen kadi men ɓeyday wattande ila e mun, men wattande ila e waajagol jamaa on, men wattirana ila kadi e fewtugol service ji halfinaaɗi ɗun ɗin. Fii kala eɗen sutii ɗoo fayda tigi tigi on, e muraandu no metti sifaade seeɗa. Sinaa ɗun service ji ɗin, service bee no woodi lowre nde halfinaa. Si tawii service o waɗii nder lowre ko halfinaa pellet, piiji ɗi yaaray no haani yaarde non. Naam. Kono so fii wano service conditionnement nii, fayda ko seeɗa seeɗa ɓe yaltata. Ɓen ɓe alaa hay taaga, hay ɓe ɗuuɗaa kadi. Ɓe alaa kadi matériel tigi tigi ko ɓe waawata gollirde. Naam. So on ƴettii service ji buy no ɗoo hannde, environnement hannde, ndaaree no saare Labe nden fewndori. Canɗi ɗin fof lannii mayde. Leɗɗe no soppireede nano e ñaamo. Mo kala no darnude ka faalaa e no ɓe darnira no faaliraa. Fus ko wonaa teddineede sariya alaa. Naam. Donc ɗun ɗon fof ko service ji ɗin woni un peu, woni défaillant. Citoyen ɓe ɓen kadi woni tigi tigi alaa jaɓude. Ok. Haray ɗin ɗon piiji fof non waawi wonde wo, jamaa waawi hisude wo. Hisugol ngol hinaa innugol an si tawii tun wureere maa nden fatii. Hisugol ngol hinaa innugol si tawii an a ɓornike. Hisugol ngol hinaa innugol si tawii an a ñaamii. Ko si tawii jamaa on no hisi, ɓeynguure maa nden no hisi. Si fof hisi, ko ɗun ɗon woni hisugol ngol. Environnement on, yaasi on no hisi, ko ɗun woni hisugol. Naam. Voilà, monsieur le maire, yeru ko Barkiɗi, ɓayti o woli ɗoo fii ɗaɓɓitugol identifier, e tamaw mon semba wano kii lekki ɗoo waawi yaade hay koɗooli kawtalji men, hara wanaa Labe ɗoo tun ɓay, ka maakiti fof fottay ton, buy piiji buy yeeyete ton kadi. Ɗon mi nanaali ko yewtuɗon kon. Ko karami on nanide kon ɗo yewde kon. Oui, par rapport à ce médicament, monsieur le maire woni landaade, holli wonde ɗun ɗoo woniri ni, haray ɗoo fondo mon no tabiti ko Labe ɗoo tun ka, haray ɗun layi ni yehi e koɗooli men kii lekki ɗoo. Ɗo mi faala ndartol ligne on seeɗa, hay fus ko jooni ko mi alaa nana. Je vais m'efforcer. La ligne est complètement détériorée. Voilà, monsieur le maire, aray mi efforce-to seeɗa ko min humpa anndugol ko si tawi kii lekki ɗoo ko Labe ɗoo tun ki waawa huutoreede taw maa ki waawa yeeyeede taw. Si tawi tamaw mon semba yaari e ɗiya koɗooli men kadi. Donc, kii lekki ɗoo on ɗuma ɗon, mi tanƴini naa Labe ɗoo tun. Ah oui. Haray naa Labe ɗoo tun. To kin, haray ɓay, d'abord hinaa Labe ɗoo lekkele ɗen naatirta. Hiɗen anndi ɗee cenɗe ɗen, Lagine fof fayda so o wattanii ila on taway programme ɗin fof ko gooti. Ko wonaa yeeyede Konakiri kon, ko ɗun wonaa yeeyede Labe. Ko yeeyetee Mamou, ko ɗun yeeyetee Labe. Donc, miɗo tanƴinii tun, kono non men alertay ɗoo hay e niveau ji ɗin fof, fii si men anndii innde lekki kin e composition makki on, men alertay haanuɓe alertude ɗe men fii e annde awa kin lekki ɗon de hikki warii ɓee ɗoo Labe ɗoo haray e wattanii ila e mun on poison ɗon. Naam. Awa, monsieur le maire, meɗen anndi ɗon occupé, kono mi yaafinoto e mon, ɓuccen fii ko fewti quartier men tata on. E oya tuma humpituno men, e ardiiɗo quartier o wonno ko démissionni. Hannde ka fewndii ɗoo, goɗɗo heɓike ka nantondiraaka taw? Haray ko non woniri, en humpondirno on tuma, e ɓay o démissionni, conseil communal o yiituduno, men rewri laawol ngol. D'abord, ɓay men hendike lettre on, men waɗuno ko wi'etee kon soit transmis, men naɓani tutelle on, tutelle ji ɗin ɗiɗi, ɗun ko préfecture, préfecture naɓani gouvernorat. Haray men yiitidi ka commune ga kadi, men waɗi ko wi'etee kon session extraordinaire. E nder on session amen, men yewtidi fii mun. Ɓay ɗon anndi, haray sariya code de collectivité on no wi'i, no woodi piiji goo ko maire on tun no waawi deesude ɗi. No woodi piiji goo on ton, ko bee conseil on, ko conseil on woni souverain, ko conseil on deesidi o, ko ɗun maire on waawata daginde. Donc, haray men yiituduno ga, men waɗi session, conseil on deesidi haray tippude o tata o démissionni, o wi'i kadi c'est pour des raisons personnelles, haray conseil on deesidi lontingol mo. Donc, haray conseil on lontini, o lontinaama, haray men lontiniri mo inneteeɗo monsieur Ibrahima Sori Diallo, haray men waɗi décision on, on décision on naɓaama kadi ka préfecture, gouvernorat no haaniri non, e no sariya wiiri non. Haray ɗun ɗon on ko non woniri, e men halfini on inneteeɗo Modi Ibrahima Sori Diallo, e quartier tata on, haray ko kanko on chef quartier tata on, ɗon on lanni. Monsieur Diallo, hari ɓen ko chef secteur ka ko citoyen ɓe simple ka men ton? Secteur 1. Hari ko chef secteur. Non. D'accord. Haray non, monsieur le maire, ɓay ɗon anndi si tawi goɗɗo ardinte quartier ma wano tawi woniri ni quelqu'un a démissionné. Mi anndaa si tawi jamaa on, tout le monde a fédéré autour de ça. Ka ko onon tun ka conseil ton, tigi tigi on heɓɓiti eɓɓoore haldi ɗun ɗoo. Mi faamaali. E Alpha Boubacar, ko humpa anndugol ko si tawi jamaa men on tata ton, ɗum woni Duyɓe, Suddiɓe, Mokobaaɓe, si tawi no tawti eɓɓoore ko suɓani ɗon en ko Moodi Ibrahima Sori Diallo. S'ils ont été associés. Ko ɓe associé, ko ɓe associé, hiɗon anndi si men waɗay ɗum, men diisoto wano conseil des sages, conseil des mosquées, e chef secteur ɓe ɓen, e haanuɓe diisaade ɓen fof no diisondira. No men yaari non kadi meɗen diisi fof. Hay ka ampliation mo kala e maɓɓe kadi no henndi haray décision on, kono haani yaarde non men nawri. Donc an non ɗum ɗo hinaa élection ni. Si goɗɗo démission ni haray ko hinaa innugol ko bee ɓeeɗa vota maa o ɓee ɗo vota. Ko commune on ndaarata haray ko honno mo tanƴini no hooli waaway halfineede quartier o. Haray ɓe diisoo non on tuma, haanaa ɓe diiseede ɓen ka quartier ton, ɓe halfina mo. Haray ko non men gerdi, kono men woowi warude kadi. Ɓay hinaa on non tun fuɗɗi. Ila men ari ɗo, ila wurin ka délégation spéciale ko fanɗi o, men lontini ɗo chef quartier ɓe ko ɓuri 12. Haray kanko tigiri e démission ɗon ko lontinaaɗo, parce que ko chef quartier arano tataun wonnooɓe ɗon ɓen, El Hadj Moustapha, ko ɓe wonnoo chef quartier ɓe feƴƴin. Ko ɓay ɓe feƴƴini, kanko kadi o halfina. Haray ko par intérim o halfininano. Donc, ɓay o démissionni, haray ko laawol ngol men rewnoo, men waɗi mo ngol, ko ngol men rewri kadi, men halfintini o mo men halfini fewndo ɗo kadi. Oui. E consécutivement, haray chef secteur goo kadi heɓike secteur 1 kadi, ɓa chef secteur o woni chef quartier. Allô, monsieur? No sattani lan, mi alaa. Allez-y, allez-y, avec votre micro. Voilà, Alpha Boubacar, ko humpa anndugol ko si tawi o lontini kadi chef secteur ka ɓe ardinoo ɗon, parce que jooni ɓe ƴawii dow. Hii, ɗum ɗon kadi lontinte. Ɗum ko kanko suɓata. On anndi ɗon haray ko escalier, escalier yaari. Ko kanko chef quartier o ilande ma ɗo, ɓay o ƴetti fonction. Ko kanko yurnantoo men ton, o ɗaɓɓana men chef secteur, kan kadi ko lontoo mo. Haray ko non o waɗana men proposition, ko kanko men entérine. Haray ko non sariya o wi'i. Ok. Awa, monsieur le maire, mi anndaa si tawi no woodi ko Haray certainement, haray min jarlinay on kadi tippude fatunde heɓi nden sengo Pilimini en tant que maire. Oui. Votre micro, Bachir. Voilà, monsieur le maire. Naam. Mais on petit kadi haray Mokobaaɓe men maire on Pilimini haray no fuuti, e mi anndaa ko, c'est-à-dire yeru ko raɓɓiɗi ko ɓuccano jamma on ɗon kadi. Mi faamaali. E, mais on petit haray maire on Pilimini to woni ko fuuti en, mi anndaa si tawi ko non woniri e ko honɗum marɗon ko ɓangina non jama Labe on. Non woniri, haray ko non woniri maire Pilimini on, lajal maɓɓe huuɓi, men bimbi ɗo, men humpitaama ɗum. E men humpitii kadi haa dow ɓay ɗon anndi ɓen ɗon no tawa e mojobere amen nde wi'eteende Association Nationale des Communes de Guinée. Donc haray men humpondiri ka wonɗo nii nii nii, meɗen yiitude ka commune ɗo, men ndaara ko honno men tawretee wattina ko ɓe Pilimini, ɓay ɓe nattay ɓe Pilimini. Haray ko men mari ko men holla, ko toragol ɓeynguure maɓɓe nden, yarlagol yarlanooɓe fii Alla e Nulaaɗo. Men toro haray jamaa Pilimini on e yarlagol ɓe. Men toro maire ɓe ɓen fof, maire ɓe Lagine ɓe fof yarlagol ɓay ko ñokondooji amen woni ko lajal mum huuɓi. Oui. Haray men toro non kadi haray maire ɓe région on fof, région Labe on fof yarlagol, e maire ɓe Kubiya ɓen fof, haray men annditina maire ɓe ɓen fof kadi nokku kala ka ɓe woni haray maire Pilimini on woni ko feƴƴini, haray wattaama e sookeeje maɓɓe. Men anndintinay kadi on maire Pilimini ɗon ko kotiraawo Monsieur Teli Ba. Monsieur Teli ɗon anndi kanko woni administrateur marché central Labe on. Oui. Haray ko koto makko neene gooto, haray kanko kadi ɗon anndi, ko menen e makko woni golludude ka commune ga. Haray kanko kadi meɗen torii mo yarlagol, e meɗen yarlini jamaa Labe on fof maɓɓe. Awa, ka yarlingol jamaa on ɗon anndintine ɓe accon hakke innde maɓɓe nden e ko honɗum ɓe waawi waɗande fewndo ngurndan maɓɓe. Naam. Anndintinon jamaa on innde maɓɓe nden e ko honɗum maanditorɗon ɓe à travers quelques actions ɗi tawata ɓe waɗii ka nokkuure men Pilimini. E huuwondiral mon ngal. Allô? Mi alaa nande moƴƴa. Voilà, monsieur le maire, haray ko innde maɓɓe, men faalan wattu e sookeeje jamaa on e huuwondiral mon e ko honɗum maanditorɗon ɓe en tant que, c'est-à-dire qu'acteur de développement. Oh, mi anndaa ko honno ligne on. C'est pas grave, c'est pas grave. Ah, merci, il faut le remercier à travers ton micro, parce que là, moi, c'est compliqué. Oui. Ɗo vraiment mi alaa nande kon ɗo yewte kon few few non. Ɗo yaafoto lan, yaafoto. Y a pas de souci. Y a pas de souci. Merci, merci beaucoup à vous. Oui. GPPFM, c'est le réveil des consciences avec une vision unique, réelle et réalisable, une Guinée unie, prospère et démocratique. GPPFM, c'est les nouvelles et le débat. Nos ennemis sont, entre autres, l'ethnocentrisme, le régionalisme, la médiocrité, le clientélisme, l'égoïsme, le trafic d'influence. GPPFM, la 97.2. La page commerciale. Madame Diallo. Demba o haaju maa welii de, ɗan kosan ɗan mi hiwno no kutondire ɗon. Uuruɗan welɗan. Honto ittuɗaa ɗan? Ɗan naa kosan woo kosan non. Ko ɗan ɓiraaɗan, siiwaaɗan sintina e nder ndii leydi France, moƴƴina ndii conndi ɓira, wi'eteendi Mavilac. Ko woni e ndi addande, ko oo société Comptoir Commercial Général, CCG. Enen no Madame Diallo, ko honno mi annditirta ɗan ɓiraaɗan Mavilac? Ɗan ɓiraaɗan Mavilac no waɗaa e nder saaku mo kilogram 25. Mbaadi saaku on non no winndii dow binndol boɗewol Mavilac. Nayi hino pirintinaa ka ɓaawo saaku. Ndii conndi ɓiraaɗan non huutoraandi fii kosan ka haaju an ɗoo, hino huutoree kadi fii kafe. Ndii conndi ɓira Mavilac hino heɓoo mo no iwri ka duɗal karamoko Alfa mo Labe, hino jipporde hoggo Mbuuro, magasin maɓɓe on hino ka senngo ɲaamo. Si ko Conakry non kadi on hewtay Sanoya. Ndii conndi ɓira Mavilac ko ɲaameteeji moƴƴanɗi cellal men ngal. Chocolat Delia. Wimi Chocolat Delia. Ko ɗum wiyetee wuja ŋappa metta kolli. Chocolat mo sifa mun ɗuuɗaa. Himo moƴƴani paykun, mokko ba kanko bude. Wimi o Chocolat Delia. Birdi birdi huunde alaa. No moƴƴi fii tirɗun kooƴe. Si ɗa faalaa kadi a ɲaamiray nii tun. Bonnataa ɲiiƴe. No tabintina cellal ngal. Dakkamme no e mun. Wimi ko han ɗon goyi. Ko addani en o Chocolat Delia. Ko CCG Comptoir Commercial Général. Ka tufunde karamoko Alfa mo Labe ɗoo. Yi'ugol ɓe no weeɓi haa. Ɓay hiɓe daaki. Si ɗon iwri ka juulirde mawnde, hiɗo yarde senngo hoggo Mbuuro, ka ɲaamo ɗon, hiɓe takko ka kayboru karamoko Alfa mo Labe. Sinaa ɗun ɲoƴƴon ka 622 51 21 86, maa ka 620 83 95 84. Nguuree gooto mo waton nafaade, bimbi ɲalawma e kiikiiɗe, hara on ɓittaaki, on sonjaaki, reedu mon ɓuppaali, ɗun ko Chocolat Delia. Kan ɗoo, ko ɗun maa ɗun. Jamaaji Lagine, no anndirɗon non mi anndi, ngurndan moƴƴan no fuɗɗora ka nafaka. Ɲaameteeji moƴƴanɗi en, wonduɗi e nafaka cellal, wonii ko hewtinaa e nder leydi Lagine fow. Ɗun non, mayonnaise Jadida on, ko huunde moƴƴande cellal, moƴƴinayɗan nguure. Ka ɓeynguure, nde fayɓe fow moosi, baaba ɓeynguure weltii, lanndo ko honɗun nafa, ɓe yettoto ma kisan. Mayonnaise Jadida non, no heɓoy nokkeeli ɗin fow e nder leydi Lagine. Bitiki tokoso, ma walla magasin njano. E kadi, ko no faalira ɗoo woo, mayonnaise Jadida on no heɓoo e siyon kun 5 litres, litre gooto, e millilitre 500, ma ɓurɗo fanɗude on, millilitre 250. Jadida on, ko e luusi ƴellitaniiɗo muranɗun woni ko moƴƴinaa. Si tawii non ko Conakry, o yahay Sanoya. Labe ɗoo, no heɓoo moski, takko ka kayboru karamoko Alfa, mo no hammirde telen hoggo Mbuuro. Hiɗo waawi noddude ka 620 83 95 84. Si wonaa ɗun, ka 622 51 21 86. Onon e Jadida, ko sooda moosa, ɲaama welto. Gine no weli. GPP FM Fuuta Jalon no hitti. GPP FM Fuuta ka 97.2 ko fréquence mo sifa mun ɗuuɗaa. GPP FM Fuuta ko radio ɓantal e malal. À Méri, retrouve-moi sur la 97.2, ta radio. Voulez-vous un débat réel, franc, direct, parfois houleux, mais sans passion, dans le respect absolu ? Rejoignez la radio GPP FM, la convergence des opinions pour une Guinée émergente. À la différence des autres, nous ne nous déclarons pas détenteurs de la vérité absolue. Cependant, nous ne concédons pas aisément que vous le soyez non plus. GPP FM 97.2. Notre travail, c'est de détruire le travail des mauvais. GPP FM. Une rigueur dans le désir de persévérer. Fidèles auditeurs, bienvenue au réseau synchronisé. Le débat houleux s'annonce. Des millions vous écoutent en direct sur ce réseau synchronisé. De Conakry à Nzérékoré, de Mamou à Mali, du Brésil au Canada, de Los Angeles en Australie, en passant par New York, la France, la Belgique, l'Allemagne, le Japon, la Chine, l'Indonésie, le Sénégal et ailleurs dans le monde. Soyez les bienvenus. GPP FM 97.2, une convergence pour une Guinée unie, démocratique et prospère. GPP FM, c'est le réveil des consciences avec une vision unique, réelle et réalisable, une Guinée unie, prospère et démocratique. GPP FM, c'est les nouvelles et le débat. Nos ennemis sont, entre autres, l'ethnocentrisme, le régionalisme, la médiocrité, le clientélisme, l'égoïsme, le trafic d'influence. GPP FM, nous sommes les décodeurs de l'information. GPP FM, une véritable montée en puissance, un vrai média. Si vous êtes êtes à Kéniya, Dixinn, Dombi, Kimbeli, Almamiya, Daaka, Bambeto, Popodara, Tangali, Tara, Lopé, Pora Daaka, Goniya, Dorota, ailleurs en Guinée et dans le monde, merci. Merci. Pour votre fidélité. Fidèles auditeurs, bienvenue au réseau synchronisé. Le débat houleux s'annonce. Des millions vous écoutent en direct sur ce réseau synchronisé. De Conakry à Nzérékoré, de Mamou à Mali, du Brésil au Canada, de Los Angeles en Australie, en passant par New York, la France, la Belgique, l'Allemagne, le Japon, la Chine, l'Indonésie, le Sénégal et ailleurs dans le monde. Soyez les bienvenus. GPPFM 97.2, une convergence pour une Guinée unie, démocratique et prospère. Ah, vous avez compris, nous sommes dans la deuxième partie de cette émission. En tout cas, grand débat, on a quelques soucis techniques, kono no faamirɗon non haray en ndaaray si tawii en cippiray haa ndaaren si tawii enen e masinji ɗin e waaway ɗi ko fii no ɗi waaway on newinande humpondirgol meɗen e invité ɓe men ɓen dans cette émission. Moussa Bachi Diallo hettike jooni, monsieur le maire, ko fewti lowe ɗiɗi, toɓɓere nden ko ko humondiri ko feƴƴi kon senngo Konkola, on drame ɗon. On va commencer par ça. Le maire a fustigé, il a déploré vraiment muraadu, et c'est ça aussi, jama on fuu, mo kala woni ko fustigé on haaju, on muraadu feƴƴuɗo ɗon senngo Konkola, parce que ko huunde yurmunde woni ko waɗi ɗon. Et il a promis aussi de mettre les bouchées doubles, fii ɗo no muraaɗi ɗin ɓurta neworde, fii ko fewti on secteur commerce ɗon, yeeyugol sifa ɗin e ɗe lekkele. Et pour y arriver, haray Alpha Boubacar, e karawol maire on, en humpitike haray o ɗen ɗo diido ma humpondiri haa o yewtidani kanko e ardiiɓe ɓen ka préfecture e ka gouvernorat, fii ndun muraadu ɗon, parce que haray en écoutii ɗo e maire maapiiɗo saɓande ma honɗun, o ƴetti misal ngal e enen tigi wonɓe wolde ɗo ɓen, yo goɗɗo nanu sonna mun e ɓiɓɓe mun no luttiri non, battane haray kin lekki ndomi e ko nantata ɗun haray ko ko yurmi Alpha Boubacar. Haray non en heɗike ɗo maire on, o fodi kadi, tout comme le fait d'ailleurs de nombreuses autorités, lutta non si tawi ɓe yahay haa muraadu ndun joofa. Parce que Alpha Boubacar, wona enen ɗo fof alaa mo mandaaki wano Conakry, ko lekki ndomi yeeyete, goɗɗun hay ko kolɓe addayno piiji goono ton. Kono no wiiri non, hay njaran ɗan tigi si wattanaaka yila Alpha Boubacar, o naati e yarugo ko yaruɗo wo. Et pourtant, no woodi piiji goono ton, hara pellet moƴƴanaa cellal ngal, parce que wano on jus énergétique, no woodi wano yimɓe ɓe tawata ɗun ɗon moƴƴanaa ɓe cellal ngal, si ɓe yarii no waawa wonande ɓe sombo e nawnaaje goo e ko nannditata. Donc, si ɗun ɗon fof yurnitaaka e ley tambitaare ma aƴƴangol haa faama, ma e faamudooɓe ka contrôle qualité ɓe wattirda e feere, fii haray no ɗin muraadi ɗon huɓindore Alpha Boubacar muraadu la'ay, on ne le souhaite pas. Ɗun ɗo ɲan waɗi Labe ɗo, imaginez, à des endroits tawata haray jama on, en innata faamu on alaa, kono haray no hakkindi, kono no ɓen ɗon gerdoyta si tawi ɓe waawi heɓude sifa o produit. Si tawi non o identifiama, au moins waaway dandude woɓɓe goo à travers les canaux de communication, ɗun ko radioji, spot publicitaire ji, falta jama on pellet haray kii lekki ɗo wona haanuki huutoreede, haray ko wattango yila fii no dandiren wonkiiji jamaaji ɗin, kono il faut agir dès maintenant. Oui, c'est ça aussi. En tout cas, ko neeɓa ɗo yewteede, ko neeɓa waajeede, si jama on waajitaaki haray, ko samakala wona e ko fewti ɗen baŋŋe ɗon, parce que kamɓe tigi ɓe haani heɓande hoore maɓɓe on conscience ɗon, pratiquement si mi waɗi ɗun ɗo, si mi waɗiri ni, haray no wondi e nafa, si mi waɗiri ni, no wondi e ella, mo kala heɓana hoore mun kin hakkillo, fii no waawa ɗo daɗirde, danda wonki mun kin, danda wonkiiji ɓe wondi ɓen kadi, c'est aussi important, c'est extrêmement important, fii ko fewti nden loore ɗon. Ɓee ɗo commune on jooni, ma service contrôle qualité, ma préfecture, gouvernorat, no waawi ɗo ƴettude jooni campagne d'assainissement on secteur ɗon, e ɓe heɓɓito fota, ɓe itta on noone lekki ɗon ka maakiti meɗen, e ɓe pottina dow ɗun e juuɗe jama on, no waawa wonde. Kono si tawi jama on tigi yeeyayɓe ɓe ma soodayɓe ɓen kamɓe tigiri, ɓe waɗaali ka hakkil maɓɓe, vraiment ko ko wona lutteede ɗo, ma ko ko wona eɓɓeede ɗo ko nafa maɓɓe, ɓe waawi soomitoyaade, yaha e quartier ji ma yeeyira ɗun e noone goo kadi, sans que autorité ɓe ɓen yo ɓe anndu, soodayɓe ɓen sooda, yeeyɓe ɓen yeeya. Kono si tawi mo kala waɗi ka hakkil muɗum ya l'esprit civique qui est là, je pense bien haray ko yewtugol gokkun ni saakito nafoore nden ɗuuɗa. Kono si tawi ko yewtugol buy, fii yo jama on huutor ko fanɗi e kon ko yewtaa ɗon buy, Haray vraiment hino satti fota ina seeɗa, Moussa Bachir. Je pense que il faut revoir la situation. Il faut revoir la situation. Ɗo en huuɓi ndu muraadu ɗon, ɓay maire o woli ɗo fii communiqué, ara en toroto kippu commune on fof e nder on communiqué mo ɓe eɓɓitoto ma saatina ɗo, ta ɓe hésite, wata ɓe aamu, ɓay koye jama ɓe ardi, yo ɓe lanndo collaboration jama Alpha Boubacar, parce que wano woɓɓe ɓen no waawa hara no jogii sifa on produit ɗon, kono sabu kulol ma weeɓitagol wonana ɓe satteendeeji. Donc wata ɓe occulte ɗum ɗon, il faut inviter les citoyens à collaborer. Kala maruɗo ɓe, maanaa ɗo ɓe dirige mo vers un service tawata o waaway receveede, o humpondire haa o falte fii ko feewti on haaju ɗon. C'est ça aussi. Voilà, on va continuer dans cette émission toujours avec nos invités, Moussa Bachir Diallo. La semaine dernière, il y a eu une saisine, une importante quantité de médicaments prohibés, de faux médicaments, en tout cas, hollaama wonde ɓen faggitaniiɓe addugol ɗe lekkeele nandolla ma lekkeele ɗe kelɗana cellal jama wonno ko ɓe heñña e jogo sengo Conakry. En humpondira e secrétaire général halfinaaɗo fii pharmacie ji ɗin ka nder leydi meɗen, docteur Mali Zélie. Haray kamɓe tigi ɓe weltori on haaju ko tippude ko tawata ɗum ɗo woni ko démasqué ɗin produit ji woni ko hiita, faggitani ɓen ɗum woni ko heñña joge. On aurait appris même haray ɓe saatina ñaaweede le 18 juillet aroowo ɗo devant la CRIEF. Ko ɗon woni e docteur Mami Zé Koli tigi yeru ndarnooɓe mbodooji ɗin, ɗum ko ñande incinération Alpha Boubacar addi ɗon Mamou on tuma, mais il était présent côté de Koya, hari ɓe ɗon, kamɓe tigi ɓe yewti wowla winndey, fii ko feewti ndu muraadu, miɗo tanƴini, on va essayer de l'accueillir d'abord. Oui. Oui, docteur, bonjour. Allô? Allô, oui. Docteur, bonjour, vous allez bien? Alors là, vous êtes inaudible. On n'arrive pas à vous entendre. Voilà, Amadou Bantanko Ba, on va revoir ça pour que docteur... Ouais, prenez un autre numéro alors. Oui, d'accord, on va essayer de revoir cela avec docteur Manizé Koli. On a des soucis techniques, hein, c'est ça aussi. Oui. Parce que tout à l'heure, avec le maire, c'était pas aussi facile. Oui, docteur, vous êtes là? Il est parti. Je pense qu'il ne nous entend pas du tout. Ko ɗum waɗi haray, on va voir avec son second numéro, si tawi waaway feƴƴude. Maanaa faltondiren e maɓɓe, Alpha Boubacar. Non, mais on va essayer de revoir la situation avec docteur Manizé Collier. Certainement, docteur, c'est pas avec le numéro, là, on a donc elle la woni. C'est un autre niveau, hein, parce que c'est un souci technique. Muraad ɗin kara men woni faltondirde e ɓe ɓen woni ɓen yewtude hannde, parce que avec le maire tout à l'heure, hari, c'est tout à fait des problèmes, difficultés. Moolanaɗo hoore kara, mi waawi humpondirde makko e portalle on ɗon ko Labe ɗo o woni, meɗen Labe ɗo, kono ko kara han waawi newde à plus forte raison. Vous, vous êtes du côté de Conakry, nous, nous sommes ici à Labé, mais de toute façon, on va essayer de voir, ndaaren, si tawi muraadi ɗi waawa e newaade entre docteur Manizé Collier, nous-mêmes dans ce studio, pour parler de cette opération réussie, de la saisine d'une importante quantité de faux médicaments à Conakry. Les intéressés sont incarcérés à la maison centrale de Conakry et ils attendent d'être jugés le 18 juillet prochain devant la CRIEF. C'est ce qu'on aurait appris. Mais on va vérifier tout ça auprès de docteur Manizé Collier. Il est le secrétaire général, en tout cas, du syndicat des pharmaciens de Guinée. Haray ɓe waawa yewtude ko fewti o haaju gooto ɗo, je pense bien, Moussa Bachir. Haray en ɓurta e dartude kadi muraadi ɗin, parce que c'est pas facile. Oui, c'est pas du tout facile. Ce matin, si tawi non, ben no tinirɗo non, on a des petits soucis, mais on va essayer de se battre, histoire d'accrocher un peu nos auditeurs, ɓe faama, ɓe falto, kono ɗum fewndi tentini ka tawta ɗon hannde haray fii o lekke, ɗum woni ndowmi ma lekke ko ñawndata jamaaji ɗin. Alpha Boubacar, ɗum haray no waawde wondande jamaaji ɗin e sattendeeji goo, parce que je me rappelle ay kañum e intervention docteur Manizé Collier on nden ñande, kanko tigi o sappino ɗin cartonji lekkele ɗon ka tawata o anndintini o ara e carton ɓe no haanunoo ka waɗa dégâts talla lakke, parce que wonaa muraaɗi ɗi tawata haray jama no haani e ƴettude. Si j'ai bonne mémoire, c'est plus de 200 cartons, apparemment. Oui, oui, en tout cas, assez de conteneurs. Faux médicaments. Oui, en tout cas, assez de conteneurs. Tawata haray cartonji no e mum décharge ano ɗon Koya ɗon. Ɗum incinéra, CRIEF on, senngo maɓɓe ɓe fodi haray ɓen ɗon wonay ko ɓe ñaawa. Docteur Manizé tigi wi haray ko welo welo wonanta mo si tawi ɗin muraaɗi ɗon hino huɓindeede, parce que ɗo anndi bi laamateeri Alpha Condé hari hino ɗon ɓuɓɓuru ndu tawata pellet ɓe ronkuno huɓindaade. Kono non ɗum huɓindorte Alpha Boubacar si tawi woɓɓe ko ɗon maafe maɓɓe tekkata, woɓɓe kan no ɗon ko jooporgol wano addugol ɗen lekkele nandolla ɗon, wi'a ɗo heɓay kaalis e ko nantata. Et pourtant no wi'irte non, goɗɗo waata heɓude cellal si tawi pellet lekki ki o ƴettata ki wona lekki approprié. Surtout ça, en tout cas, les autorités au plus haut niveau, ɓe waawani wattande parce que ko kamɓe waawata cippirde ndu muraadu ɗo, mais à leur niveau aussi, wona waɗugol tun tambour battant, tape à l'œil, e ñande kala fini weeti, ko haala wi gootingel, ko campagne wi gootingel, parce que wona hannde fuɗɗuɗen nande sifa nde ɓore ɗo, sifa ɗi konnguɗi ɗo, sifa ɗi kambaaji ɗo, cette fois-ci, mi re'ay ɗum ɗo, ɗo, men mulinay ɗum ɗo pharmacie, e tawata ɗum ko pharmacie par terre, tawata ɗum agréyaka, ɗum ittete, e tawata ko clinique koy anndaaka fii muɗum, clandestin hoy, tawata ɗum kadi ɓe fotno ɗum ittete, alaa ko fodaaka, alaa ko yewtaaka, e kono fayda pratiquement ko haala wingil ɓuri ɗuuɗude. Ɓee ɗoo kadi le plus souvent no gasa en assistay ɗo procès maɓɓe on, e waawa newaade, ɓe ñaawe, ɓe konde, ɓe waɗane alemaani, soit sursis ma prison, e ɓe waɗa on kaso maɓɓe ɗon. Kono ɗum waawataa accinde muraaɗi ɗin. Le plus souvent, woɓɓe goo kadi soomitoto waɗa ndu muraadu. Parce que haray ɓe mari bras droit ɓen ton, ɓe mari siifana ɓe, holla ɓe laawi ton, fii yo ɗum ɗo waaw newanaade ɓe ka golle maɓɓe. Allô? Et il est là. Docteur Manizé, bonjour à nouveau. Allô? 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 Tout à fait des problèmes. Voilà, ce matin, en tout cas, on a de la poisse. C'est pas facile, hein. Mais de toute façon, ça arrive parfois. Haray muraaɗi ɗin karanne worta. Voilà, on va voir. Docteur, vous êtes là? Allô? Très compliqué, oui. Allah. Oui, allô, oui. Allô? Oui, docteur, vous êtes là? Il est là-bas, mais il ne nous entend pas. Non. Allô, docteur? Docteur Manizé, bonjour. Les gens viennent, ils font de la pagaille. Apparemment, on dirait qu'il n'est pas avec nous. Comment on peut, ah oui, entre la Allô, Allô, docteur? Eh bien, ça marche pas, ça marche pas, ça marche pas. On va essayer de reprendre l'appel, comment dirais-je, Bantanko, on va reprendre l'appel, s'il te plaît, parce que là, ça ne va pas. Et voilà, c'est ça, c'est pas du tout facile avec nous ce matin. Ouais, pas du tout facile, hein, c'est compliqué. Et pourtant, on aurait souhaité vraiment entrer en contact avec les spécialistes, ɓay ko non wirte, fii ko fewti lekkele ɗen, haray ɓe faltay. E ko honno ɗi muraaɗi ɗon sifori ma fewndori ma eɓɓira ka nder leydi men ɗo, yo Alpha Boubacar. Kono nous ne sommes pas du tout avec les dieux de la téléphonie. Haa ka fewndi ɗo, haray lakkere no ƴaarude, kono ma salta. Allô, docteur? Comme entre ici et Jakarta. Docteur Manizé, vous êtes là? Allô? Allô? Ça, c'est du sous-développement. Allô? Ça, c'est du sous-développement, on dirait. Allô, docteur? Ah oui. Compliqué, vraiment, oui, docteur. Parce que là, ça ne va pas du tout entre vous et nous. Voilà, c'est ça. On a des soucis techniques. Dès le début de cette émission, ça a été un parcours de combattant avec le maire pour l'avoir dans cette émission. Avec vous, ça commence encore, et pourtant, on a deux autres invités devant nous. Il y a, voilà, en tout cas, docteur Ansa Diawara et madame Assoumao de l'AVIPA. Pratiquement, on se demande comment est-ce qu'on peut rentrer en contact avec ces deux autres invités, parce qu'avec les deux premiers, ça ne va pas du tout. Voilà, c'est ça aussi. Mais en ɓurtay dartude dow muraaɗi ɗin, ndaaren si tawii e waawayno waade muraaɗi ɗin, yewtiden avec docteur Manizé Collier. Si tawii newike, yewten fii ko fewti nde lowre ɗo, ko fewti o faux médicament du côté de Conakry. Oui, kono woniri, kono haa ka fewndi ɗo to taw pottaaki hiɓɓi no wiirte non, parce que lakkere ɗo fuɗɗi yaade ka studio ɗo. Voilà, muraaɗi ɗin alaa newaade, so tawi non ko yette baaɓe. Allô? Oui, allô, docteur, vous êtes là? Oui, je suis là. Voilà, heureusement. Alors, docteur, pour commencer, rappelez-nous le nom et la fonction que vous occupez. Je suis docteur Manizé, pharmacien, secrétaire général du syndicat des pharmaciens de Guinée. Voilà. Alors, docteur, ce n'est pas une première que vous avez dénoncé. Vous l'avez fait à maintes reprises par rapport à la présence des faux médicaments en Guinée. Et récemment, vous étiez du côté de Coyah où il y a eu incinération. Mais avant de parler de cette incinération, dites-nous un peu la quantité de ces faux médicaments saisis. Et leur nature. Bon, on a lancé l'incinération le vendredi 8 juillet passé. Oui, oui. Il est question d'incinérer les contenus de 220 conteneurs 40 pieds. Oui, oui. Ça va prendre peut-être jusqu'à un mois, hein. Alors, voilà la réponse. Oui, et la nature des produits, qu'est-ce qui a été saisi ? La nature des produits, c'est des produits impropres à la consommation. Ça fait 2 mois que nous sommes en train de dépoter, d'analyser, donc d'ouvrir ces conteneurs et les examiner. Oui. C'est des faux médicaments. Et ça a été toujours la règle dans notre pays. Oui. Vous avez entendu souvent 300 conteneurs, 400 conteneurs. C'est maintenant qu'on se rend compte que tout ça là, c'était des faux médicaments. Oui. Voilà. Et après analyse, docteur, voilà, quelle a été la nature, oui. Après analyse, vous analysez, vous trouvez un produit, on vous dit que c'est un paludien pédiatrique, en pédiatrie, c'est-à-dire pour les enfants, les nouveau-nés ou enfants. Oui. Mais vous faites les analyses, vous trouvez rien dedans. C'est-à-dire que l'enfant prend deux ou trois boîtes, il meurt. Oui. Il n'est pas guéri. Ah. Oui. Voilà, voilà, c'est pourquoi j'ai dit que c'est plus que le crime et j'ai demandé à ce que si on pouvait trouver, que l'Académie française nous aide à trouver un autre mot, un superlatif meilleur que crime. Oh. Voilà. Parce que c'est trop selon vous, docteur. Ah, oui. Ouais, ça dépasse le mot que d'amener un produit pour le paludisme d'un nouveau-né. Oui. Et voilà, il le prend et il meurt. Oh. Oui, d'accord. Et ça guérit pas. Alors, docteur, qu'est-ce qui explique selon vous, parce que vous êtes spécialiste en la matière, malgré les dénonciations, mais il y a des personnes qui sont prêtes à engager des millions ou des milliards pour importer ces produits. Qu'est-ce qui expliquerait selon vous ? Est-ce qu'ils ne sont pas en complicité avec d'autres agents ? Mais ça, c'est une mafia mondiale, hein ? Oui. Ils sont dans le circuit d'une mafia mondiale qui vend les faux médicaments dans le monde. Oui, oui. Et certains de nos compatriotes se sont alignés là. Oui. C'est-à-dire, il faut même les appeler des traîtres à notre pays. Oui, oui. Qui préfèrent tuer, marcher sur le cadavre de nos compatriotes pour avoir de l'argent. Voilà. Wow, c'est un peu compliqué. Oui, docteur, est-ce que vous avez pu retracer un peu, en tout cas, le canal par lequel ces médicaments ont transité avant d'être là ? Mais c'était une routine, ça venait régulièrement et ça passait au port, ça du port. Et cette fois-ci, c'est avec le CNRD que nous sommes arrivés à mettre la main sur ces conteneurs. Sinon, c'était régulier, ça venait par le port et ça rentrait, c'était déversé sur les différents marchés. Wow. Et finalement, ils sont attendus à la CRIEF, ces personnes incriminées, bien entendu, le 18 juillet. Docteur, vous avez l'espoir qu'un jugement sera rendu ? Un jugement exemplaire, un jugement, suivez le 18, vous serez en ligne. Inch'Allah, oui. Un jugement qui doit dissuader, qui doit interpeller tout le monde que, franchement, c'est la rupture en Guinée, il faut abandonner. Voilà. D'accord. Et docteur, ils sont au nombre de combien ? Et en tout cas, quels sont leurs profils ? C'est des médecins, des commerçants, des simples citoyens ? Il y a des commerçants, il y a des pharmaciens qui ont ouvert, qui ont vendu à vil prix la profession à des commerçants aussi. Voilà. Ils sont au nombre de combien au total ? Pour le moment, il y en a 18 qui sont interpellés. Oui. Mais bientôt, les machins, les dénonciations vont commencer. D'accord. Combien de commerçants et combien de médecins parmi eux ? Bon, je peux pas vous donner, je peux vous dire le chiffre, il y a 18 qui sont interpellés, qui sont sous les verrous. Voilà. Oui. Ils sont où ? Ils sont détenus où actuellement ? Hein ? Ils sont détenus actuellement ? Il aimerait savoir où ces personnes sont détenues, docteur. Ils sont actuellement à la, ils sont à Koronti. Ils attendent là. À la maison centrale. À la maison centrale, ils attendent le jugement. Voilà. Alors, docteur Manizé, pour terminer, vous êtes écouté à Labé, Mamou et Zérékoré. Je ne sais pas quel sera votre mot de la fin. Le mot de la fin, c'est de dire à tous ceux qui exercent cette profession d'abandonner. Oui. D'abandonner parce que je ne peux pas vous dire, suivez un peu les médias nationaux ce soir, demain, après-demain et lundi. Cherchez à connaître les nouvelles de la Guinée. Oui, oui. Dites à tous ceux qui sont dans cette pratique d'abandonner, d'abandonner avant qu'il ne soit trop tard. Ok. Vous avez tellement lutté aussi, dénoncé ces pharmacies par terre, mais ces pharmacies existent toujours. C'était les derniers jours, il y en aura plus. C'est terminé. Ah, encore, vous promettez. D'ici quelque temps, même à Labé, vous ne verrez plus un comprimé sur un marché. Inch'Allah. En tout cas, on D'accord, écoute impatiemment. En tout cas, c'est une promesse, en tout cas. On vous tient au mot et on attend la suite. Quoi, j'ai pas suivi. Il dit qu'il attend la suite, donc. On vous tient au mot. C'est vous qui avez promis. Je reste à l'écoute, je vous attends. D'accord. Voilà. Merci beaucoup, docteur Manizé. Merci, je vous en prie, merci. Voilà. Merci. GPPFM, nous sommes les décodeurs de l'information. GPPFM, une véritable montée en puissance, un vrai média. Vous avez compris, on était avec Docteur Manizé Collier, c'est le secrétaire général du syndicat des pharmaciens de Guinée. Kamɓe arti ɗo e muraad ɗin, Moustapha Siré jumla e seeɗa no ɓe yewtirnoo fii ko fewti o heñugol e joge ɗo, ko tawata ko conteneurji yahay ɗi wano 200, wano ko 200 conteneurji tawata ɗum ko médicament fenandeji tun woni e nder muɗum, woodi ko manti ɗon. E ka misal non ɓe ƴettuno wano si en ƴetti wo antipaludien pédiatrie, tawata ɗum ɗon ko fii boobooɓe ɓe duuɓi mum toowaaɗi, wo goɗɗum winndoto, kono hara si ɓe ƴetti duncata nafata hay gaynanta ɓe artirangol ɓe cellal ngal. Ɗum ko goo e ɗimmum ɗum, kanko tigi o anndintini wo wonanno ɓe balɗe senndindirgol gittindira hakkunde ɗin conteneurji hay ɗin cartonji haa ɓe waawi senndindirde, annda pellet kon ɗon lekki e ko wonaa lekki kon. E ko de l'autre côté haray o fodi wondema ɗo haray si tawii ko yani firti ko saatiiɓe en 18ɓe toyaaɓe kenenten fii ko fewti on haaju ɗo, wonay ko ɓe nooti ka CRIEF. Haray non, tamaw Docteur Manizé woyi no sembi ka sariya exemplaire jo, maanaa misal waɗe e ɓen ɗon fii haray jokkuɓe ɗi muraaɗi ɗon no waawa mbembunnoraade ma accita on haaju ɗon. Ko ɗum waɗi o tori e maanaa ɗo kala annduɗo ino e ɗen golle ɗon, ɗum ko yeeyugol lekkeele ɗe tawata wonaa lekkeele, ko contrefait wanno wiirten non. Haray accitugol ɗo e wonude trop tard, parce que ka trop tard yewta Alpha Bokar haray ko ɗum woni si miɗo annduno e ɗo no yo hewtu ɗon haray docteur on no foddi en kadi ko watti e ɗo Alpha Bokar e yiitata wo comprimé, parce que anndintinno mo ɓe foddi pharmacie par terre on, kono haa ka sayan fewndi ɗo ɗum kadi hino duumi no daaki tentini non ka tawata e nokkeeli goo Alpha Bokar hiɗen anndi ka ndungu ɗo haray beɗɗal ngal e laaɓal ngal plutôt haray wonaa haa ton e ɗum kadi haray koko hawni ko wano non jumliri Docteur Manizé Koli, hay so tawi non haray mo habbori nde ñaaworde ɗo wa juldandu, parce que haray o anndintini e nder ɓen yewtaaɓe fii mum 18ɓe, haray yeeyayɓe innde commerçant ɓe no ton e pharmacien ɓe haray no ton. O anndintini non haray ko muraadu adunayankooru tawata haray no wiiri non ko mafia e tawata ɗum wonaa ka leydi men tun, woɓɓe no jooɗi hay ka jananiri e tawata haray ɓe ukki e on bara ɗon fii ndaarugol ɗo si maafe maɓɓe tekkay. Kono non Lagine ɗo ko fewti en kon, o tori non concitoyen ɓe ɓen fow nokku kala ka ɓe woniri, wattango yila fii ko fewti on haaju ɗon, Alpha Boubacar. Haray ko wano non woni ko jumliri ɗo konnguɗi makko ɗi. Attendons de voir non si tawi no wiirten non wonaa ingiri giigiire tun ou juste des décisions politiques, parce que hiɗon anndi si laamu no faalaa heɓude darja ma e faamu e piiji goo no ton, ko ɓe joopoto ko huunde nde tawata maapini jamaa on re'e seeɗa, quelque temps après Alpha Boubacar ɗum kadi waawa si tawi e memano. Voilà, c'est des actes populistes, c'est un peu ça. En tout cas, on attend de voir ko no ɗum ɗo battinirta, si tawi ɓe waawi jokkitaade, si tawi no wiirɗaa ɗo ni, hara ko waɗugol tun populisme fii heɓugol ɗo e confiance jamaa on, ɓe no gollude, ɓe no waɗi ɗum ɗo, ɓe no wattitiri ni, parce que ɗen anndi, c'est un gouvernement fewndo say ɗo de transition, ko ardinaaɗo leydi fewndo say ɗo wona wotanaaɗo, ko transition wonɗo e muɗum, tout ça, il faut prendre ça aussi e on aspect ɗon kadi, kono en jokkitoto taskoɗen muraadu ndun, ɓay kamɓe tigi woni ko ɓe yewti ɓe fodi, haray no woodi ko ɓe tippi si ɓe yewti nden yewtere ɗon, Docteur Manizé Collier. Moussa Bachir, je pense on va lire quelques SMS, ado en jokkitaade émission meɗen avec Ansa Diawara et Asmaou. Ko ɗo woni eɗen fuɗɗora en ɗo ɗo ɓatakuro ɗo no ɗo. Bonjour mes infatigables journalistes, nous présentons toutes nos condoléances à la famille des victimes à Konkola. Que la terre plutôt leur soit légère. Amen et merci à CCG. Que le bon chemin de Dieu nous guide les pas. Ko kanko Modi Ibrahima e Kurawode woni ko hewtini kañum ɗum ɓatakuru ɗon. O kadi aɗa no ɗo. Bonjour GPP, vous êtes les meilleurs. Pour le cas du drame qui s'est passé hier à Konkola, c'est vraiment pathétique. Il demande aux autorités de prendre des mesures drastiques pour éradiquer ce fléau. Mais malheureusement, vous n'avez pas signé le message. O kadi aɗa no wiɗo, il faut interdire la vente de ces produits aux non-professionnels. Et c'est signé par Docteur Baldé Mamadou depuis Maleya. Haray on weltanaama ka nokkuure ton. O kadi aɗa no wiɗo, bonjour et bonne émission à vous. Vous faites de belles analyses. E ko Modi Amadou Kula dit Tozi woni ko hewtini en kañum ɗum ɓatakuro. O kadi aɗa no wiɗo, bonjour GPP FM. Ko Thierno Samba depuis Niakaya. Il informe les gens d'arrêter d'acheter les produits au marché. Eh bien, haray na n'importe quel produit kadi, Alpha Boubacar. Ouais, oui, c'est ça aussi. Voilà, produit ji ɗi tawata haray moƴƴa, e ɗum non no woodi salndu halfinaa ɗum fii certifié si tawi huunde no moƴƴi wonaa moƴƴa, parce que mécanicien waawata aƴƴande fii ko fewti cellal. Jokkitoɗen ɓataaki ɗin. O kadi aɗa no wiɗo, salut GPP, juste, il est Mamadou Moussa Koundou, Tchankoué, sous-préfecture de Pilimini. Il veut parler donc du décès du maire de Pilimini qui s'appelait selon lui El Hadj Bobo Baldé Alpha Boubacar. Ah, merci à lui. Merci à vous, parce que ko ɗum men wonno rewde ɗo rewete ɗen fof e lanndagol maire on. Jokkitoɗen ɓataaki ɗin. O kadi arani ɗo, bonjour ma radio, ko waɗi kon ko la kon no yurmi, yo Allah yaafo ɓe, o naata ɓe ka aljanna firdawsi, ko kanko Ousmane Diayaɓe woni ko yewtini en ɓataku ɗon ɗo. Kadi arani ɗo, assalamu aleykum, Diallo Mamadou Malaɗo Cewere, o hiwrike on, himo weltani on, voilà, haray mo weltani en muraadu moƴƴuru, ko woni ko waɗde wi makko ka men ɗo, ko huunde hawniinde, voilà, haray malheureusement, ɓen pulaar on ɗo wawa si tawi ɓe tokkindira e seeɗa. O kadi arani ɗo, bonjour, la 97.2 GPPFM. Vous êtes la meilleure fréquence. Je salue toute l'équipe du jour. Il salue Sadou Belabari. Eh bien, son meilleur ami, son bébé, comment il s'appelle ? Pour le moment, le baptême, voilà, Alpha Bakar, et le message, il est signé par Alassane. Le baptême, c'est le vendredi prochain. Voilà, monsieur Alassane, haray si tawi ɗon mari putu puturu, yaccine hewton taran e juma on si Allah jaɓi. Ko ɗo woni ko innde boobo on waɗata. O kadi arani ɗo, bonjour, ma meilleure radio. Mi landike si on juuli e jam. Ko Koto Bari, ko Koto Bari ko teewu ngun ɗuuɗi, yo Allah hayfinan mo, signé par So Akade depuis le quartier Ponthion. O kadi arani ɗo, bonjour ma radio, haren firtino ndu ɗo ɓatakuru, salut la 97.2, c'est Danfaka depuis Mamou, particulièrement dans le quartier Petel. Vraiment, ce qui s'est passé à Labé, c'est vraiment triste. Trois personnes qui sont dans la même famille décèdent, voilà, partent le même jour. Dans ce cas, c'est vraiment triste, mais c'est le destin de Dieu et qu'Allah, voilà, l'accueille dans son paradis éternel. À travers votre média, je profite pour présenter, eh bien, ses condoléances à la famille des victimes et à toute la population guinéenne, et précisément dans la région de Labé. Alors, il nous souhaite de passer une excellente journée, Alpha Boubacar. Oui, c'est ça aussi. Ɓataaki ɗi o naali ko lanni kono en joktoto émission on arten e émission meɗen on e sa jaroyɗi kadi en arta e ɗi ɓataaki ɗo ado émission on huɓude. Mais on a des invités qui nous attendent. Ansa Diawara ka ministère halfinaaɓe fii jannde cewɗe. Ndaaren si yewtude e maɓɓe fii ko fewti ɗi rumeurji naɓartira e wi maɓɓe ko wona waɗeede fii ko holla ko baccalauréat o résultat ji ɗi yaltaali kono haray no ngoƴini ka holla wonde no hasii ka tawata préfecture ji buy. Si ɗum ɗo weeɓitiraama no saate ɗen woniri ni fewndo saa'i ɗo ma no résultat ji ɗin fewndo ni buy haray heɓata hay gooto ko fooli. Ɗen tori Allah lanno hara ko rumeur ji hara hinaa no woniroyta parce que haray c'est catastrophique si tawi laatorike non. Kono ardinaaɓe ɗo ka ministère ton ƴettaaɓe konngol ngol fii waawugol yottingol nele ɗen ton, docteur Ansa Diawara, je pense bien. Il est à ligne, Moussa Bachir, on va essayer de voir si, en tout cas, on va parler de ce sujet avec le chargé de communication du ministère de l'enseignement préuniversitaire et de l'alphabétisation. Il s'agit de docteur Ansa Diawara. Ko non woniri, aɗa ndaara si ɓe waawi faltondirde. Modi Amadou Bantanko Ba. Monsieur Diawara, vous êtes là ? Allô ? Allô ? Allô ? Allô ? Voilà, allô ? Allô, docteur ? Ah oui, ça ne marche pas. Oui, il est là. Allô, docteur Ansa, bonjour. Allô ? Monsieur Ansa Diawara, vous êtes là ? Eh ben, Bantanko, j'ai du mal à l'entendre là. Haray voix on hino raɓɓiɗi seeɗa. Oui. Monsieur, voilà. Ça grince aussi. Monsieur Diawara ? On va essayer de revoir, reprendre l'appel. Ndaaren si tawi ɓurta e newaade. Oui. Enen e Ansa Diawara yewtiden ka nder émission ɗo fii ko fewti on haaju gooto, Moussa Bachir. Ko non woniri, parce que haray Pulaar no wi'i ko wari baaba no diiro bappa. En yii ka examen d'entrée en septième ɗa, maanaa pongotira e maanaa statistique heɓi ɗon. Haa hewti ka BEPC Alpha Boubacar, e son tini non mbodooji no weeɓiteede ka réseaux sociaux. Woɓɓe ɓen e kotiraaɓe koy paykoy nanay tun brevet on ko heɓi kon. Woɓɓe no ton jalnori wo haray ɓe faɗɗaama kisan parce que haray ɓe maapi kono ɓe hacciroyta kadi kañum bakko. Oui, allô ? Ndaare si ɓee ɗoo. Monsieur Diawara, bonjour. Oui, bonjour. Voilà, bienvenue à Labé, Mamou et Zérékoré. Alors d'abord, pour commencer, Monsieur Diawara, est-ce que la fête de Tabaski s'est bien passée ? Vous avez eu de la viande ? Oui, la fête de Tabaski s'est bien passée. On ne parle pas de viande parce que c'est la fête des moutons. Ce qui veut dire qu'il y a eu de la viande à gogo partout. À gogo partout. Vous avez fêté à Conakry ou bien au village ? Je suis au village, précisément à Tokounou. Ah oui. À Tokounou. Alors, bienvenue à Labé, précisément au quartier mairie. Bon séjour surtout. Voilà. Alors, Monsieur Diawara, on veut parler avec vous des résultats du baccalauréat. À date, beaucoup de rumeurs circulent sur les réseaux sociaux par rapport à d'éventuelles statistiques qui n'ont pas été d'abord confirmées par votre ministère. Et qu'est-ce que vous pouvez nous apporter au moment où nous parlons ? Bien, alors, je voudrais saluer vos millions d'auditeurs qui sont en train de nous pratiquer. Et bonne fête à tout le monde, à tous les musulmans guinéens, mais aussi étrangers. Oui. Oui. Et par rapport aux résultats de nos examens, vous le savez bien, vous êtes de très bons journalistes, vous êtes informés. Ce n'est pas une première en Guinée que les gens se fabriquent des pourcentages, des statistiques et autres. Oui. Ils l'ont fait avant le CEE, ils l'ont fait avec le BEPC. Donc, c'est qu'ils continuent à le faire même au baccalauréat. Mais ce qui est là, il y a un groupe de colporteurs de fausses rumeurs, oui, qui créent du buzz. Mais le problème, c'est quoi ? Il y a les créateurs de buzz, il y a aussi les acheteurs. Il y a les colporteurs de fausses rumeurs. Eux, ils viennent, ils vendent. Il y a aussi des acheteurs. Oui. Nous avons toujours dit aux Guinéens d'être à l'écoute du département. Oui. Maintenant, si quelqu'un ne veut pas être à l'écoute du département, il est obligé d'être dans ces fausses rumeurs. Oui. Sinon, pour l'heure, nous sommes en train de finaliser le baccalauréat. Ce n'est pas fini. Nous sommes dit qu'on ne se met aucune corde au cou. Oui. Nous irons lentement mais sûrement pour éviter quoi ? Que les notes, les résultats qui soient proclamés soient des résultats limpides, oui, dénudés de toute faute, de toute impureté. Donc, pour l'heure, je dis aux parents et candidats que nous n'avons pas fini. Dès que c'est fini, il n'y a aucun retard. De la manière nous avons diffusé le CEE, dès que c'est terminé, le ministre n'était pas là, il était en France. Il a donné l'ordre de publier et automatiquement ça a été publié. Le BEPC pareil. Et le jour que le bac finira, à la seconde, on publie. Donc vraiment, je dis à tout le monde d'écouter le département et de cesser d'être alimenté par les fausses rumeurs. Voilà. D'accord. Alors, revenons un peu aux statistiques, Monsieur Diawara. Je parie que vous les avez en tête. Quand je prends le CEE, c'était 17, autour de 17,62%. Et le BEPC, par rapport au bac, quand vous dites, vous êtes en train de finaliser, c'est-à-dire les candidats peuvent s'attendre à quoi ? Que la correction est terminée, vous répertoriez les notes ou quoi ? Voilà, vous savez, les examens, ce sont des étapes. Après la passation de la correction, après la passation des épreuves, on envoie les copies à la correction. Oui. Après la correction, c'est la centralisation des notes, des fiches. Et après les centralisations, c'est la saisie des notes dans l'ordinateur. Oui. Et vous savez, les ordinateurs sont tout installés. Dès que la note tombe dedans, le logiciel est là pour calculer la moyenne. Oui. Donc la passation est terminée des épreuves, la correction aussi est terminée, et la centralisation terminée. Oui. Nous sommes maintenant dans le calcul, dans la saisie. Et dès le jour que la saisie finit, parce qu'au fur et à mesure qu'on saisit les notes, les moyennes apparaissent. Lorsque quelqu'un a toutes les matières de saisie, la moyenne apparaît automatiquement devant lui. Donc le jour que cela sera fini, les résultats vont être proclamés. Oui. Voilà, voilà, donc, Monsieur Diawara, parlant de ces statistiques du CEE, du BEPC, il y a beaucoup qui disent que c'est vraiment historique, c'est catastrophique. Vous, de votre côté, en tant que cadre de département de l'enseignement préuniversitaire, cela est dû à une référence de la valeur intrinsèque des candidats ou bien qu'est-ce qui a pesé sur la balance pour que ces statistiques soient ainsi ? Bien, vous l'avez répondu déjà. Vous savez, nous avons voulu, on a utilisé tous les dispositifs pour que les valeurs intrinsèques des élèves soient connues et pour que dans l'avenir, nous puissions passer par tous les moyens pour résoudre ces problèmes. Oui. Donc, ce sont les valeurs intrinsèques qui ont été exprimées et ces valeurs intrinsèques évaluent même les enseignants, tout le monde, même les parents d'élèves. Et ça fait que déjà, il y a certains parents qui ont commencé à se bouger, hein, à faire organiser des cours de vacances pour l'enfant. En tout cas, à prendre des soins parce que on a pensé que l'école était une poubelle. Aujourd'hui, il a été prouvé que chacun doit jouer son rôle. Et sans cela, il n'y aura rien. Donc, pour nous, ce n'est pas une catastrophe parce que la catastrophe est une calamité, c'est une surprise, mais nous ne sommes pas surpris. Oui. Ce qui est fait, ce sont les valeurs intrinsèques qui ont été exprimées. L'élève qui n'a pas travaillé, qui a passé tout le temps à faire moto-taxi ou bien à faire le marché, à faire du commerce ou à aller dans les mines, ne pourra pas avoir son examen. Et c'est ce qui a été fait. L'élève qui ne vient pas à l'école ne peut pas réussir L'élève qui n'a pas étudié ou qui n'a pas eu d'enseignant sérieux ne pourra pas réussir. C'est tous ces problèmes-là que nous avons réunis et je pense qu'après tous les examens, comme d'habitude, nous allons tirer des leçons et vous verrez que nous proposons des solutions qui seront appliquées au cours de l'année prochaine pour que les enfants aient le niveau. Mais ce n'est pas une catastrophe, c'est un diagnostic. Et ce diagnostic nous a permis de connaître aujourd'hui quel est le niveau réel de nos élèves et quels sont nos problèmes. Voilà. Le niveau réel des élèves et quels sont nos problèmes. Monsieur Ansa Diawara, bonne journée du côté de Tokuno. Merci beaucoup, je salue tous les Labékas. On jaaraama. On jaaraama, albarka. Merci. Voulez-vous un débat réel, franc, direct, parfois houleux, mais sans passion, dans le respect absolu ? Rejoignez la radio GPPFM, la convergence des opinions pour une Guinée émergente. À la différence des autres, nous ne nous déclarons pas détenteurs de la vérité absolue. Cependant, nous ne concédons pas aisément que vous le soyez non plus. GPPFM 97.2. Notre travail, c'est de détruire le travail des mauvais. GPPFM, une rigueur dans le désir de persévérer. Merci beaucoup de nous préférer dans cette émission. En tout cas, vous écoutez à l'instant même Ansa Diawara, le chargé de communication au département ministère de l'enseignement préuniversitaire et de l'alphabétisation. Merci à vous, monsieur Ansa Diawara. Vous étiez écouté à Labé, Mamou, mais également à Nzérékoré, www.gpguinée.com aussi, partout dans le monde. Merci, Moussa Bachir, woni ko heɗitiiɓe ɗo, fii ko fewti jannde sate ɗen, fii baccalauréat o numéro ji ɗin, ko honno fewndori, ko honto ɓe fewndi, si j'ai bonne mémoire, haray ɓe holli wonde ɓe ka centralisation, ko ɗum holli, haray fayda ko ka joofugol o fewnda ko fewti o baccalauréat kadi. E sen joppori e konnguli maɓɓe ɗin, ɗum kadi woɗɗike Alpha Babacar, ɓay ko moraɗi machine, no moyen non naadira non, ko non woni ko totalisata, weeɓita ɗon, ko hombo waɗi honɗum, e ko hombo woni ko classe ɗon e nder ɗum. Donc en faami ɗo, muraadu ndun no wayi wa si tawi ɗo woɗɗike, rawnike, kono ɓay haray ko jon konngol ngol jonnete konngol ngol, maanaa ko ardiiɓe woni ko fewjata Alpha Babacar, haray ko kamɓe ton farli weeɓitangol, kañum ɓe jannganaakuɓe haa jamaa Lagine fow ɗen caate ɗon, fii ko fewti baccalauréat. Haray non wandintini wo Lagine ka men ɗo, no woodi moƴƴinayɓe rumeur ji, mi anndaa ko honno ɗum wolorta ka pulaar. Soy, soy, no ɓaartira. E, no woodi moƴƴinayɓe ɗum, no woodi soodayɓe. So wattanii yila ɗo e ka galleeji men, no heewi tooñe rewɓe maa duyiiɓe tigi nanayɓe piiji goo, ƴettira ɗum argent comptant, wona ko laƴini ngal kumpital sans pour autant vérifier. Seulement quand même, Bachir, rumeur ji ɗin, si ɗi weeɓitaama tun, oui, haray 98% gonga no ton. Kala Gine ka men ɗo ko non wiyirta, parce que goɗɗum ɗon ko fittu waɗata. Voilà. Si kumpital yalti saakitike, woɓɓe ɓen no ton, e ñinnataare ko yette baaɓe, kono ɓe naɓa e ngal ka woɗɗi, donc si woniri non Alpha Boubacar muraad ɗin sembay tekkay. Ɓe to waɗuɓe brevet ɓe, yo ɓe ñaamu teewu on haa, pardon, yo ɓe ñaamu baccalauréat, yo ɓe ñaamu teewu on haa yona, ɓe mbunno, maanaa no wiirte non gonga ansa, ko valeur intrinsèque élève ɓe ɓen ɓe lannditi. Maanaa yawɓe ɓen janngi, ɓe huway ɗum Alpha Boubacar mo janngaali kadi huwa ɗum. D'accord, merci beaucoup à vous pour avoir résumé ça. On va repartir du côté de Conakry, e Madame Asmaou ko fewti artugol Moussa Dadis Camara ka nder leydi meɗen ɗo. Fof ko fewti ganganaaji ɗi waɗɗi ka stade 28 septembre 2009, hara yewtida e maɓɓe kamɓe ardi nden mojobere ɗon. Je pense elle est en ligne. Madame Asmaou, on jaaraama. Allô, Madame Asmaou? Naam, on jaaraama koy. Nala toon? Jam tun. Kono on juuli e jam, ka men toon? Eyi. Awa, yettude Allah. Juulaama e jam, onon ɗon juuli e jam? Yettude Allah, Madame Asmaou. Waray ɗon jenta Labbe Mamou e Nzérékoré haa ka gaɗa keeri men. Ko addi kon fof no anndi on ɓay ko onon ƴettata konngol ngol e innde ɓe hawranooɓe ka stade men e 28 septembre. Hannde hannde humpitaama, capitaine Moussa Dadis Camara hewtii ka men Lagine ɗo. Mi anndaa taw onon tawde kon victime ɓe, kono no humpitora ɗum wondema garal Moussa Dadis woni ko laatii ka men ɗo. Aha, on jaaraama de. Naam. Mi salminii jamaa heɗiiɓe on fof. Awa. Mi lanndike si jamaa on waawi julde e jam. Awa. En fait, min kadi ko ni mi naniri hanki. Oui. Wondema capitaine Dadis hewtii ka men ɗo. Naam. E no artiri non, mi sikka laamu ngun no humpiti, maa si laamu ngun no humpiti, ɓe en anndinaaka enen. Wonaali officiel awa. E nanaali no wowlee. Oui. Wonaali officiel. Donc, de toute façon, menen ɗum ɗon o fof ko arata kon bona, parce que haray so ari no ɓuri moƴƴude. Si ko men jokki kon haray no wela men so ari. Naam. Meɗen taññini haray ɗon no weli fii ñaawoore nden no memminire. Naam. Fii haala dossier on, sinaa ɗum haray no metti fii ɓay déjà ɗon anndi so tawi woni ko yo waɗe ɗuma honno programme diplomatique haray ko maana ɓe winndana Burkina fii no arde. Jooni non so tawi o arti arde haa o arti jooni, anndi ɗon haray yoniɗi. Right. Ko ɗum buy sikki, Madame Asmaou. Haray ɓe sikki de, haray weli fii ɓay haray so hikkontiri telen ga haray no gasa. Haray justice no waawi faamondirde e muraaɗi, fuɗɗito muraaɗi. Kono en anndaa taw ɓay hay ko nannden fii mum alaa, en alaa ko yewte fii makko. Donc haray ko ɗum ɗon woni ko maafide seeɗa. D'accord, Madame Asmaou, on anndaa hinaa aranun ɗum ni gila ɗi ganganaaji waɗi ka stade 28 septembre. O arino ɗo e saaji feƴƴuɗi, o yettiti kadi, cette fois-ci o ari. Est-ce que tamaw mo no sembi, cette fois-ci ngal garal ɗo, wonay garal waaway ngal memmentinde ɗi muraaɗi ɗo fii ko fewti mo kanko tigiri? Bon, hiɗon anndi o garal makko feƴƴuɗo ɗo, ko o hewti tun, ko ɗum waɗi wolde fii mum ka aéroport. O inni kanko ko prêt fii ñaawoore nde. Fii ñaawoore 28 septembre ko prêt. Donc, meɗen taƴƴinino ɗum ɗon on continuer no, mais hawri o yettitike fii mum wowlitaaka han kadi. Yo non ɓay o ari, en ndaarde kadi si tawi ɓe wowlay fii mum. Si ɓe wowlaali kadi fii mum, toujours no jokkiɗen ɗo ni, haray ɓe nan lewito men, ɓe anndi enen ɓe wowlde fii mum. Haray ko ɗum ɗon. Oui. Et du côté de l'actuel ministre de la Justice, Charles Wright, parce que hanki ka passation de service makko, kanko tigiri wonno ko fewti ɗin gangannaaji. Haray mi anndaa si tawi on hiitidi e makko, on holli mo faale mon, fii ko fewti non seulement garal Moussa Dadis Camara capitaine, ou bien, mais aussi fii ko fewti de façon générale no muraadu. En fait, mi yiitidaali e makko to ɓay ko e joɗɗineede woni ko hanki woni passation de service. Donc, hari ko maa o jooɗoo taw, wona officiel, ɓay tan ko wonaa passation, haray no gasaali taw. Jooni non, meɗen waawi ndaarde laawol no men yiidira e makko, men sifanoo mo no men woniri. Parce que ministre jo arɗo o, men yiida e makko. Men anndina mo, meɗen ɗo, men anndina mo kadi ko no fewndori, no men fewndori, no ko men faalaa ko. Donc, ɗo kadi men waɗa programme, men ndaara so men ɓay rendez-vous e makko, men yewtida e makko. Men annda ko honno o ardi, ko honno woni miijo makko, men yewta mo menen kadi ko men, no men faalira ko. Naam. E Madame Asmaou, hannde non ko jamaa on wano Labbe ɗo woni lannditaade, ko honde tuma ɗum waawetee ñaaweede, d'autant plus que ardiiɓe ɓen hannde e ñinnataa wa si tawi ɗum maapinaaɓe goy, kono no hakkindii saɓannde honɗum, so ƴetti on justice men ɗon, ministre ɓe tato woni ko lontondiri bi laamu ciwla. Est-ce que tama mon no sembi colonel on tigi, Mamadi Doumbouya, mo mari fondo, pellet yo ndu muraadu ɗo laaɓu? En fait, jooni kan, hiɗen ayni nani, parce que menen tigi jooni men anndaa ko honto men woni e ndaarirde ɓay. Men taññininoo ɗum ɗo on, ka colonel Doumbouya ka ari ɗo, ɗo o waawayno men wallitaade ɗo, ɗum ɗo laaɓira kisan, kono no woni e deƴƴitirde ni, ɓay fof wowletaake fii mum. So naa no Dadis ardi ɗo ni, nde wolde kadi fii mum. Sinaa ɗum fof no deƴƴi hok. Awa ko ɗum ɗon haray woni annde amen nden e sonja on. Sago amen haray gouvernement on haalay fii mum. E parti ɗin haalay fii mum. Population on haala fii mum. Mais malheureusement, hay gooto haalataa sanaa no men ministre ni, onon journaliste en e menen association on, sinaa ɗum goɗɗo alaa tefude lanɗo. Donc, ɗum ɗon haray no jaakini men seeɗa. Parce que fii ɓen taw naa menen tun. Évidemment, ko menen ɓuri tampude, mais mi sikki haray ko Guinée fof tampi, ɓay si tawi ɗum ñaawaama, on yiyay piiji buy no sansi ka men. Mais tant que ɗum ñaawaaka, hutaare nde haray hoore. Ok, ko watti e ɗum, oui, ko watti e ɗum, Madame Asmaou, min humpitino ɓay men Labbe local no darneede. Mi anndaa si tawi ɗum kadi ɗon rewde ɗon ƴeewito. E local on no darneede, kono enen no rutti taw seeɗa, nani mi yiɗataa mi siwa, kono no heddi, parce que mi yawno men ndaare. Mais fii anndugol niveau avancement darni ɗo no woni e yaade non. Mais no manki seeɗa. D'accord. Ɓay no ɓe inni ko si ɗum ɗon kadi si ñaawoore nden fuɗɗee. Donc menen tori yo ɓe wakkilo ɓe waɗa moyen financier on fof e disposition fii no ɗum ɗon gasira finna. D'accord. Si tawi woni anniya on no toon. Ouais. E saaji feƴƴuɗi, Madame Asmaou, holluno men buy e ɓen victime ɓe, ɓe tampi, ɓe sonji, woɓɓe doode laje mum no huuɓa tun, no huuɓa. Ɓay en anndaa hay ko hende tuma nde ñaawoore waɗata. Haray mi anndaa ko honno fewndorɗon nii kadi avec les victimes là. Haa jooni meɗen wondi e ɗum ɗon, o sowna ɗon de, parce que sowno woo haray goɗɗum muusiiɓe, sowno woo haray ɓe wullitaade. Woɓɓe ɓe men waɗanoo opération ji ka njande waɗaaka koyɗe maɓɓe, ɓen haa jooni no wullude jooni, il faut changer. Kono feere alaa naatira ɓe laɓtaane fii ɗum ɗon kadi no wattiree. Wano rewɓe ɓen kadi buy fottunay nawnaaje. Donc ɗum ɗon fof kadi hara no waali ɗon ɓe kara hannde woni heɓude feere no ɓe ñawndira, parce que toon ɗo kadi no waali ko tuma partenaire ɓe wallitii men wo ɓe waawata fewtude, sinaa ɗum waawataa wonde. Naam. Madame Asma, peut-être la dernière question, bi humpitiɗon ma nanuɗon capitaine Dadis ari ɗo yewtudude wano ɓe ka OGDH ma mojobe adunayankooje kippuɗi fii ɗin muraaɗi? Min o ko hanki mi anndi ɓe ari, Dadis hewtii ɗo. Donc, ko woni won ko menen OGDH, ɓeya organisation ji meɗen faamondiri piiji ɗin. D'accord, merci. Vraiment, merci bien, Madame Asma. Courage à vous. Ah, merci beaucoup. Voulez-vous un débat réel, franc, direct, parfois houleux, mais sans passion, dans le respect absolu ? Rejoignez la radio GPPFM, la convergence des opinions pour une Guinée émergente. À la différence des autres, nous ne nous déclarons pas détenteurs de la vérité absolue. Cependant, nous ne concédons pas aisément que vous le soyez non plus. GPPFM 97.2. Notre travail, c'est de détruire le travail des mauvais. GPPFM. Une rigueur dans le désir de persévérer. On faami hari ko enen e Madame Asma wondi ka nder émission ɗo, fii ko fewti ɓe hawranooɓe muuɗum ka stade 28 septembre 2009, fii garal capitaine Moussa Dadis Camara, woodi ko ɓe yewti, ko ɓe holli ko fewti on haaju ɗo. Moustapha Bachir Diallo, en artay ɓataaki seeɗaaji ado en hombude émission, parce que woni ko sayo nangi. Oui, kono woniri oɗo haray no wi'i ɗo: Bonjour, ma bonne et douce radio, c'est Ba Marliatou depuis Dakar. Vraiment, pour améliorer le système éducatif en Guinée, il faut que les acteurs de l'éducation mettent fin au passage automatique au niveau des écoles élémentaires. Première année, passage deuxième année, deuxième année, passage troisième année. Franchement, c'est la Très bonne idée, quand même. Voilà, franchement, c'est la qualité qui est recommandée dans l'éducation et non la quantité. Je dis prompt rétablissement à Monsieur Barry 4 et un grand merci à vous car vous le méritez. Merci à toi aussi, Marliatou depuis Dakar. O kadi haray no wi'i ɗo: Salut ma fréquence préférée, c'est Dalanda Pilimini. Elle nous écoute du côté de Pilimini. Aujourd'hui, elle nous apprend que Pilimini est en deuil. Le maire de Pilimini, Elhadj Bobo Baldé, est parti et toutes nos condoléances à sa famille et tous les ressortissants de Pilimini. Merci et bonne journée à vous. O kadi haray no wi'i ɗo: Bonjour GPP, il se nomme Sadio Garambe. Moi, je pense que sensibiliser les citoyens commence, voilà, par se protéger contre les produits chimiques est mieux car le même riz mal utilisé, voilà, ça tue, paix à l'âme des défunts. Haray ko ɗum woni, ko ɓen kadi hewtini en. O kadi haray no wi'i ɗo, haray en firtino ndu ɗo ɓatakuru. Bonjour GPP FM Fouta. Ko Ibrahima Khalilullahi Koubiya ou Ibrahima Koubiya Solokoya. Vraiment, tout ce qui se passe en Guinée ici, c'est le problème de la malgouvernance. O kadi, dernier SMS. Voilà. O kadi haray no wi'i ɗo, Alpha Boubacar. Bonjour GPP. Il salue Alpha Boubacar Diallo. Il demande au gouvernement de prendre les mesures. Eh bien, des mesures dans ce cas, les personnes qui détruisent le pays et tuent les personnes qui font ça en vendant des faux médicaments. Et c'est Mamadou Ba depuis Dongol Siwalbe. Merci beaucoup à vous, Moussa Bachir. Merci beaucoup à tous ceux qui nous ont pratiqué dans cette émission. Annditine hannde, haray ko ardani non ka senngo masinji, ko Amadou Bantanko Ba, hikkorane on ton, haray annditine yewtuno ka émission ɗo ene meron fii talla lakki waɗɗo senngo Konkola e ɗe lekkele fenandeje wonno ko nanga ene docteur Manise Koulié. Résultat baccalauréat on no habba, haray ɓe addi kamɓe tigiri yewtere Alsa Diawara fii ko humondiri ɗo e ko wona holleede kon no hasi ko tawata préfecture heɓata e huunde. Retour Dadis on ene Madame Asma Avipa woni ko yewtuɗen. Ko ɗo e toɓɓe ɗo yewɗen ka nder émission meɗen. E weltanto jande mbi hettinooɓe en ka commune ben Laɓe ɗo, Mamoun Nzérékoré ka Gaɗa Keri. Si janngo kadi si Allah no newni, en tumburay ka émission ɗo fii toɓɓe goo. Njaaraama. Fidèles auditeurs de la 97.2, merci pour la confiance. GPPFM occupe la place de numéro 1 en Guinée. Ñallal moƴƴal, fannga moƴƴo, e hoore dakamme, ko Lipton Victoria. Tea and Victoria, ko Lipton mo sifa mun ɗuuɗa e moƴƴugol, woni ko CCG, Comptoir Commercial Général, addani en ka tufunde men ɗoo. Lipton on ko muutiiɓe e ganndal, aƴƴanɓe fota wonaa seeɗa. No Lipton moƴƴinirtee, moƴƴini Lipton Victoria ka leydi Inde. Himo heɓoo e bitikaaji ɗin fow, magasinji ɗin fow, en gros et détail. Si ko Conakry wonɗon, hewtee Sanoya. Si tawii ko Labe jooɗiɗon, si hiɗa iwri ka juulirde mawnde, hiɗa hammirde senngo hoggo mbuuro, ka junngo maa ɲaamo, takko ka Kayboru ka Karamoko Alpha. Ɗa waawi ɓe noddude ka 622 51 21 86, maa 620 83 95 84. Lipton Victoria ko welo welo ɲallal, ɓuttu ɓernde ka jemma. Ɓay sifa makko e uurugol wela, alaa ɗimmo. Tentii ka jaangol ngol ɗuuɗi ɗoo. Hey Lipton, ko haa e Victoria. Jemma on fow no haani huutorde Lipton Victoria. Wano ɓe holliri non. Lipton ko Victoria nani. Jamaaji Lagine, no anndirɗon non mi anndi, ngurndan moƴƴan no fuɗɗora ka nafaka. Ɲaameteeji moƴƴan ɗi en, wonduɗi e nafaka cellal, woni ko hewtinaa e nder leydi Lagine fop. Ɗum non. GPPFM 97.2, la radio mère, l'initiatrice et l'innovatrice. GPPFM, la fréquence leader. Vous ne l'aviez jamais imaginé. Une radio rien que pour vous, une radio qui vous ressemble. Enfin, votre radio GPP FM, conçue pour vous servir. À Mairie, retrouve-moi sur la 97.2, ta radio. E ɓaawo yewtere, faamondiral alaa. E ɓaawo humpondiral, faamondiral alaa. Humpiten, humpitindiren, fii en faamu, faaminen. GPP FM 97.2, le journal. E ɗee ɗoo alarbaare 13 juillet 2022, men tolni on e ɗee kumpite ka midi ɗoo hino toɓɓe e hunoore ɗen. Ɓawto ko chef quartier Tata 1 on jonniti place mo halfinaa on woni ko lontindira chef secteur 1 on, maire commune urbaine Labe on tawtay lan ka kumpite men ɗoo fii faltugol en ko ɓuri nii. Dubreka ko sukaaɓe tato woni ko laje mum huuɓi battane accident ka tawata hiɓe sutorno Telimile, ɗum ko hanki e nde talaataare 12 juillet 2022. Ka tayre ɗimmere en hewtay ka kawte men hanka leyɗe janane, sakkitoren ƴaanal ngal woto woɗɗito en tinday jooni. Kumpite GPP FM, ko ɗe nendi jente. Newnon e men, men salmina on no kala ka jentorɗon men, haray en hunori, en adoray. Ɓawto ko président conseil quartier Tata 1 on jonniti place mum on, ɗum ko e ɗee jonte yawtuɗe ɗoo. Haray conseil communal Labe on woni ko lontiniri mo chef secteur 1 on, ɗum ko Ibrahima Sori Diallo. Ko fewti non suɓagol kañum o chef secteur ɗo fii ardagol quartier Tata 1 on. En jentoto maire commune urbaine Labe on, ɗum ko Mamadou Aliou Lali Diallo. Ko non woniri, ɓay o démissionni conseil communal o yiituduno, men rewri laawol ngol. D'abord, ɓay men hendike lettre on, men waɗuno ko wiyetee kon soit transmis, men naɓani sifeeji ɗin ɗiɗi, ɗum ko préfecture, préfecture naɓani gouvernorat. Haray men yiitidi ka commune ga kadi, men waɗi ko wiyetee kon session extraordinaire. E nder on session amen, conseil on décidi haray tippude o tata o démissionni, o wi'i kadi c'est pour des raisons personnelles, haray conseil on décidi lontingol mo. Donc haray o lontinaama. Haray men lontiniri mo inneteeɗo monsieur Ibrahima Sori Diallo. Men waɗi décision on, on décision on naɓaama kadi ka préfecture, gouvernorat no haaniri non, e no sariya wiiri non. Haray ɗum ɗon on ko non woniri. Men halfini on inneteeɗo Modi Ibrahima Sori Diallo, quartier Tata on. Haray ko kanko on chef quartier Tata on, ɗon on lanni. Ɗo hari ɓen ko chef secteur ka ko citoyen ɓe simple ka men ton? Chef secteur en. Ɗon anndi si men waɗay ɗum men diisoto wano conseil des sages, conseil des mosquées, e chef secteur ɓe ɓen, e haanuɓe diisaade ɓen fof no diisondira. No men yaari non kadi meɗen diisi fof. Hay ka ampliation mo kala e maɓɓe kadi no hendi haray décision on. Kono haani yaarde non men nawri. Donc an non ɗum ɗo hinaa élection ni. Si goɗɗo démissionni haray hinaa innugol ko ɓee ɓeeɗa vota ma o ɓee ɗo vota. Ko commune on daarata haray ko honno mo tanƴini no hooli waaway halfineede quartier o. Ɓe diisoo non on tuma haanaaɓe diiseede ɓen ka quartier ton ɓe halfina mo. Haray ko non men gerdi kono men woowi warude kadi. Ɓay hinaa on non tun fuuti. En jokkitoto kumpitere ɗen ka nder leydi meɗen, wano no mi hollirno non ka hunorde Sengo Dubreka. Ɗon ko sukaaɓe tato sutornooɓe Telimile woni ko laje mum huuɓi e battane accident. Haray non on haaju ko waɗi ko e nde talaataare 12 juillet 2022. Amadou Tidiane Diallo hino kayfiyaade. Ko sukaaɓe tato woni ko heddi battane accident waɗɗo e nde talaataare 12 juillet 2022, Dubreka. Ɓen non ɓe laje mum huuɓi ɗo ko Conakry iwno, hari no suti Telimele. Ko kamiyowal woni ko ɓe fotti e mum, e wi kumpite ɗe guineematin.com hewtini men. Accident ko waɗi ko tellen e 8 heures on bimbi, ko wiyetee ɗon Kuntum, ɗum ko ngal ɗatal huminirngal Dubreka Telimele. Alpha Amadou Diallo, Ousmane Diallo, e Mamadou Yaya Diallo, ɓe ɗo fari ko Conakry iwri, e hoore motooru, hiɓe suti ka hoɗo maɓɓe, Kura Tuntu, wongo e nder o sous-préfecture Santu. E wi siɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe sagataaɓe ɗiɗo, ɓe tawata e gooto e maɓɓe heɓaali duuɓi 20, hari no yaade hiwragol fatunde siɗɗo maɓɓe feƴƴinɗo. Kono motooru maɓɓe ndun fottuno e kamiyowal, ɗum woni sombo maɓɓe. Ɓe tato non ko ɗo laje maɓɓe woni ko huuɓi. Kamiyowal ngal non rewo e hoore maɓɓe munciti ɓe. E wi goɗɗo e jeyaaɗo ka ɓeynguure maɓɓe ton, ɓay o ɗenɗodaama, o holli. Koy paykoy tatoy ko Conakry iwno e nde tenere 11 juillet 2022, hari ɓe suti ka hoɗo maɓɓe. Ɓe ari Yankubiya e nder o préfecture Dubreka, motooru maɓɓe ndun heɓi ella, ɓe tawi ko maa ɓe waala ɗon. Ko bimbi, ɓay motooru ndu wattaama, ɓe wi'i yo ɓe jokkito jurol maɓɓe ngol, ɓe yaha ɓe hiwroyo fatunde nden. Kono ko ɓe hewti ɗon Kuntum, ko ɗon woni ko ɓe fotti e ngal kamiyowal, ngal rewi e hoore maɓɓe, ngal munciti ɓe. Tippude no fureeji ɗin fewndornoo non, men tawi ɗum waataake natteede, men wattini ɓe Kuntum, ko accident o waɗi ɗon. Sifi, Ceerno Baylo Jallo, goɗɗo e siɗɗo, koy paykoy tatoy, koy laje mum huuɓi. E nder jurol maɓɓe ɗoo fii re'ugol yeeyugol lekkeele tawata ɗe haanaaka huutoreede ka nder leydi Lagine, gouvernement transition on woni ko fawi juuɗe adadu lekkeele buy, tawata ɗum ko nanndola lekkeele ka port autonome Conakry. Haray non ɗen lekkeele wonno ko fuɗɗaa sunneede kadi ɗum kaka lannoode e yontere yawtunde, e wii non secrétaire général syndicat pharmacien ɓe ɓen ka leydi Lagine, ɗum ko docteur Manise Collier. Haray ɓen wonɓe addude ɗen lekkeele fawaaɓe ɗoo juuɗe wonay ko hewtinaa ka cuuɗi ñaawirɗi ñande 18 juillet e senngo ka CRIEF, ko ɗum woni ko weeɓiti. Haray non kañum yewtoowo e innde ɓen pharmacien ɓe e ka leydi Lagine ɗoo wonno ko ɓangini wondema ɗoo haray buy e ɓen addayɓe ɗen lekkeele ɗoo ɗe tawata ɗoo woni ko fawaa juuɗe ni ni hiɓe ka kaso, ka tawata hiɓe habbii ɗoo ñaawoore maɓɓe nden, ɗum ko e ɗee balɗe e arayɗe ɗoo. Alphonse Charles Wright, ɗum ko ministre heso, o halfinaaɗo ko fewti cuuɗi ñaawirɗi ɗin, woni ko o fokkintini golleeji mun ɗin e nde talaataare 12 juillet 2022, senngo Conakry. Haray non e fewndo ngal tintidal ɗoo ko fewti waɗugol fokkintingol ɗoo golleeji makko ɗin, o wonno ɗoo procureur général ka cour d'appel Conakry, wonno ko sakkindi magistrat ɓe ɓen e wii makko ɗoo kala waɗɗo bonereeji tawata ko e nder waɗugol golleeji makko ɗin, haray wonay ko sariya o rewna e hoore e makko. Fii ko ɓuri ni, Ceerno Chérif Souaré hewtii ɗoo. E nder yewtere maɓɓe nden, Alphonse Charles Wright holluno ɗoo wonndema wanaa fii goɗɗo addi ɓe ka pilaasi ɗon, maa ɗum haɓudugol e goɗɗo. Kono ɓe maaninno ɗoo wonndema si tawii sariyaaji ɗin wonnii ko jumpa, wonay ko ɓe yagginiri ɗum e hoore ɓe jooporay sariya on. Kono yo magistraaɓe heɓi duuɓi 18, hari magistraajo waɗaaka ministre kippuɗo ko fewti cuuɗi ñaawirɗi ɗin ka nder leydi men. Hannde non wonii ko ɗum laatii. Ardiiɗo transition on wonii ko weeɓitani ɗoo jamaaji ɗin ka nder leydi men e ɗeya leyɗe adunayankooje wonndema ko fewti polgal transition on hino humondiri e no muraaɗi sariya ɗin wonaa waɗireede non ka nder leydi men. Ko ko halfinaɗen ɗoo, hiɗen haani jogorde ɗum e hoore teddungal, e kadi magistraajo kala waɗira golle mun ɗen e hoore no haaniri non, wano nde toɓɓe sariya weeɓitiri, ɗum ko L 054 CNT 2013. Si feƴƴii hiwaare nde laamu ngun haani jonnude magistrat ɓen, hiɗo waawi anndude kadi teddingol golle ɗe ɓe woni e waɗde ɗen. Si feƴƴii ɗon, kala magistraajo jumpuɗo sariyaaji ɗin wonay ko yagginaa e hoore jooporgol sariya on. Anngal kadi hewtirgol ka golleeji maɓɓe, ka tawata ɗum ɗon memminay tallallakkeeji ɗuuɗuɗi ko fewti ñaawooje ɗen, ka tawata nde toɓɓere sariya 33 ka loi organique hino holli wonndema ɗum ɗoo wontaa ko magistrat ɓen yaafanaa. Miɗo fewtinde ɗoo ɓe wonɓe gollude e ɗii cuuɗi ñaawirɗi, wakkilagol fota fii golle ɗe men halfinaa ɗen e dartugol mbaandi cuuɗi ñaawirɗi ɗin ka nder leydi men waawira newaade. Nde toɓɓere 38ɓiire ka loi organique kan no maandini ko fewti yaggingol magistraajo si tawii o jumpike sariya on. Ɗum ɗon non mi fodii on, si tawii magistraajo woni ko jumpi sariya on, wonay ko yagginaa ka tawata men dartay taw ella mo waɗi on, si tawii men yaggina mo, maanini Alphonse Charles Wright. Kumpite GPP FM, ko ɗe nendi jente. Cour d'assises Paris on woni ko fawi e nde o wonnooɗo préfet Say ka leydi Rwanda, haray kañum no wiyee Laurent Busiu Baruta, ka tawata duuɓi 20 kaso woni ko fawa, ka tawata ɗo haray mo tooñira soomodugol e ɗi waru hooreeji no wiyee génocide, waɗuno ɗum ka leydi Rwanda ton, ka tawata nde ɗo ñaawoore woni ko tañña ɓawto ko fawi e duuɓi 28 ɗo, ko tawata ɗin waru hooreeji wonno ko waɗi ka tawata ko leñol Tutsiiɓe ɓen wonno ko fewtina senngo ka leydi Rwanda ton. Haray non o fawaaɗo duuɓi 20 kaso ɗo, hari no daaki ka leydi Faransi ton ittude nde hitaande 1997 ka tawata ka saare e sera Paris ɗo woni ko o hoɗi. Ka jananiri leydi États-Unis ndi woni ko ɓangini e nde alarba, e nde talaataare hanki, wondema woni ko ɓe sahimbini o wiyeteeɗo Maher Al Agal, tawata ko mo tawda e jowooɓe ɓurɓe toowude ɗo darja e nde fedde État Islamique, ka tawata haray ko kanko woni wonno ko ardina fedde nden senngo ka leydi Syrie. Haray non ɗum ɗo wonani muraadu ɗo sattundu ɗo fota ko wona seeɗa ko fewti nden fedde e jihadiste. Ko wano ni dartorten ko fewti tayre aranere ɗee ɗoo kumpite, ko fewndo saa'i ɗoo woni ko tolneten Ceerno Chérif Souaré fii ƴaanal ngal. Fidèles auditeurs de la 97.2, merci pour la confiance. GPPFM occupe la place de numéro 1 en Guinée. GPP Sport, tous les sports, toutes les émotions, tous les résultats. Vibrez au rythme des rencontres sportives sur GPPFM. Interviews, commentaires, reportages en direct, c'est sur GPPFM, la 97.2. GPPFM, la radio des sports et des sportifs. GPPFM. Fewndo kam midi on yawtiri ɗoo, minitaaji 10 e goɗɗum woni ko tolneten Ceerno Chérif Souaré fii ƴaanal ngal, men salmini on. On jaaraama Aissatou Zawiya Diallo, en salmini kadi kala jentiiɗo e saa'i ɗoo. En fokkintiniray ƴaanal ngal ko fewti o mercato e maanaa ko latooɓe ballon ɓen lontondirta ɗoo, maa ɗum ɓe iwata e club ɓe yaha nokku goo. Ko non iri en fuɗɗoray ko fewti aray do yeeya soodita joueur on, ɗum ko wano sen ƴetti Kalidou Koulibaly o Sénégalais jo ka saŋ fewndi ɗoo aray no holla wondema o hewtiray Chelsea e ɗi saaji wondi arde ɗoo wiido aray. O faalanooɗo yaarde la Juventus de Turin, ɗum ko défenseur sénégalais jo, kanko no hasii ka o hewtira hella Chelsea ka tawata o tawtay ɗoo ñokondojo makko, ɗum ko Edouard Mendy e wiido aray. Winda wowlay wonirɓe ka leydi Italie aray club londonien o woni ko ƴetti million 40 mbuuɗi euro fii endagol o joueur jo. Ka saŋ fewndi ɗoo Naples aray non e ɗi saaji aray ɗoo wonay haray ko a jollaati e sengo makko Guinéen jo Mohamed Bayo woni ko hewtiri hella Lille haray non. Ka tawata club ji buy hella Europe no faalanoo mo wata ka Guinéen jo wonirnooɗo hella Clermont woni ko hewtiri ka ɓe noddirteeɓe Dogues ka tawata o waawi yultinde biji 14 e ne passe décisif ji jowi. E nde hitaande yawtunde ɗoo ko fewti Ligue 1 on, alay Lille woni ko endi joueur jon haa e nde hitaande 2027, tawata ɓettuno million 14 mbuuɗi euro. E sengo makko, ɗum ko Idrissa Gana Gueye, ka saŋ fewndi ɗoo. Kanko do e o club Paris Saint-Germain, ɓe nanondira ɓayti joueur sénégalais jon wonano ɗoo ko naɓira hella Japon fii fuɗɗagol haray saison maɓɓe on, ɗum ko jindugol maɓɓe fii waɗugol lato ballon haray non. Joueur jon kan kadi e Galatasaray ka saŋ fewndi ɗoo woni ko ɓe nanondiri ka tawata ɗoo e nder en anndintinay e nder contrat maɓɓe wonay ko ɓetti ɓe guluuji 50 mbuuɗi euro fii ndaarugol si tawi joueur jon waaway heddaade toon, tawa ko ɗum ɗoo woni ko yoɓetee e nder lewru ndun. No darteede non Idrissa Gana Gueye kanko tigi ka saŋ fewndi ɗoo mo faalaama iwde la Paris Saint-Germain. Sengo makko Raphinha woni joueur jo FC Barcelone, kono no yewteede ka saaji ɗuuɗuɗi woni ko laati Barça woni ko holliti wondema joueur jo waaway taskaade cellal makko ngal, ɗum ko janngo ado waɗde batte junngo e kaydi makko ndin o weeɓite e nde yontere aroyande ɗoo, kono e mandinay tum Raphinha iwri Leeds o hewtiri e la FC Barcelone. Haray non e sengo makko untiti murandu no ɓurta tun ŋakkande mo ɓawto hewtirde la ka Ligue 1 fii do aray ndaarugol si tawi o hewtira to waɗugol latto ballon makko kanko e ren, kono murandu waawano newaade ɓayti cellal makko ngal ko ɓe taskatoo ko wonano ko newi untiti ka saŋ fewndi ɗoo o annda on ngal o faldirta fii iwrugol e la FC Barcelona. En jofiniray ƴaanal ngal ko fewti oo ɗoo match amical ka tawata Manchester United wonno ko piya. Kono woniri ka tawata non ko Manchester United wonno ko hesini fotta Liverpool, ko fewtino ko ɓannde maɓɓe nden e nde talataare ɗoo. Liverpool e Manchester United ari ɓe jogondiri e la Bangkok, ɗum ko fii koɓɓande haray non e nder nden koɓɓande non. Ɓe joueur ɓe Erik ten Hag wonno entraînude haray wonno ko fooli équipe Liverpool biiji 4. Hay si tawi non joueur ɓe ɓen ari ɗuuɗa ton ko match amical ka fokkintingol nde hitaande ɗoo. Haray ɗoo ko onon woni ko maandini ɓay min fii ƴaanal ngal mi faltaaki fota fii muɗum Ceerno Chérif Souaré. Haray ko wano ni dartorten ko fewti ɗee ɗoo kumpite ka miijo ɗoo ka 97.2 no ikkoranno en ka ɓaawo alaaji kañum Amadou Bantanko Ba, men humpito en ko ɓuri ni ka saaji arɗi si Allahu newni jaɓi. Wassalam. GPPFM 97.2 au cœur du Fouta Djallon.